Will grad sagen, lass mich raten, das ist der Schmiedi. Was? Gratuliere zum Einjährigen von weiß-blaue Karos. Auf und nie wieder. Na, Alter. Jetzt war's zu lang net da, es war so schön Start. Nein, war's net, ich geb's zu. Thank God streamst du heit. So ein Scheißtag heit. Danke schon mal fürs Bessermachen. Okay, genug geschleimt, du fetter geldgeiler Wichser, lol. Fetter, fetter aa noch! Weil der geldgeile Wichser noch net gelangt, der fette aa noch! Schmiedi, merci, Flo, was soll ich sagen dazu, Alter? Hau ab! Hau weg! Merci! Übrigens, Birger, Montag, 20 Uhr. Flo, was soll ich sagen dazu? Merci, Brudi, as always. Nein. Leit. Leit. Can you smell? Birger, Ihr YouTube-Kanal für die niveauvolle Unterhaltung. Can you smell? Can you see and smell what the Birger is cooking? So. Servus Birger, mei Mitgliedschaft feiert's Einsjährige, darum wollt i da für oi es Mädche song. Jeder, der in Nivea-Aktien investiert, ist selber schuld. Bussi aufs Nussi. Blöd. Leit, wir sollten da noch irgendwas kapieren. Ich bin noch keine Minute nicht da. Andi, merci dir. Flo, merci dir. Tim Bürger, merci dir. Bavarian John Deere, merci dir. Merci für ein Jahr lang Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi und Bandscheibe. Opa, Bambus Donation. Ready für blaues, was? Ready für blauer Saucht Mizi. Hashtag Zero Deep. Opa, ich weiß nicht, was du mir sagen möchtest damit, aber der Hagel ist jetzt Mitglied. Opa, merci für deinen Fünfer. Pass auf, ich ruf den Vorstand, den ruf ich direkt an. Ja, ich hab ein Stückel Nivea auf der Nase. Halt dei Fotzen, sagst lieber mal zum Mike, schreibst ihm zwei. Ja, legst ihm eine Nivea-Dosen als Giveaway rein, das wird schon. Und Marco Kleiner mit den neuen. Ja, währenddessen tun wir schön da unser Nivea ein bisschen aufs Hirn. Ja, ein bisschen Nivea aufs Hirn, das ist wichtig. Ist mir wurscht, ist mir wurscht, das schenkst du ihm. Habe die Ehre. Dankeschön für eure Mitgliedschaft. Ich hab Nivea auf der Nase, das ist ein bisschen. Schmieren wir uns einfach aufs Hirn, damit's schön glänzt. Nein! Was soll ich jetzt da sagen, Alter? Stolzer Löwensepp, Kim, Flo, merci, die Uzi, wer war denn überhaupt dran? Ich kenn mich nicht aus. Uzi! Was? Da meinte einer, was, was? Da meinte einer, er hat wohl abgeschwatzt. So, bam! Flo! Nein! Wie kriegst du nimmer weiter und jo, fett, lol. Das nicht. Das mit, wenn die, was ist mit, warum geht das Nivea nicht weg? Wie geht's da? So, ein bisschen auf Backerl, damit alles schön rundherum glänzt, Alter. Glänzen ist was Gutes. Glänzen. Also man, generell sollten alle mehr glänzen, Alter. Birger, AF an China Nivea reichen Stream heit. Flo. Lass das Birgerhorn erschallen. Dankeschön. Hashtag Kackelberger. Ich tät so gerne mal einen Haufen. Leit, jetzt ohne Scheiß. Ohne Witz. Weiß ich nicht, hat's wieder, ist heit der 15., hat's wieder kalt gegeben, oder was ist los mit euch? Streamt Hashtag geldgeiler Wichser. Reisinger! Stolzer Löwensepp! Aber schön, wir reichen Stream heit, lasst den Birgerhorn erschallen, Hackelberger. Wo ist das Birgerhorn? Mehr US im Nachbarland. Jetzt pass auf, jetzt hab ich meine Bratzen voller Nivea-Scheiß, jetzt krieg ich Böbi-Trete nimmer runter. Das ist einfach mit Flutschi eingecremt jetzt. Egal, dann schmeckt sie sich besser meiner Mongofotzen an. Dankeschön. Stolzer Löwe Reisinger, Dankeschön. Timo, merci, Bergler Max, merci, habe dritt miteinander. Was haben gehört, dass die Nivea-Aktie am Pluto überrundet? Ja, ich glaub auch, die ist in Orbit eingetreten. Also, noch haben wir nicht gespielt. Ich hab Nivea versprochen, ihr habt's Nivea gekriegt. Ja? Hab mich schön eingecremt. Was ist denn los mit dir? Madas! Fix Letten! Mein Telefon geht doch eh schon nimmer. 555! Na! Alter, der Sechser ist hier. Jetzt haben wir soweit. Kann ich am Vorstand, das kleine Chinesenkind in meinem Keller nimmer anrufen. Schreib ihm zwei! Werd er schon gehört haben. Madas, merci. Leit, chillen. Ich weiß nicht, was mit euch kaputt ist, Alter. Ich weiß es einfach nicht. Ich hab da noch gar nichts da. Ich hab da noch gar nichts da, Alter. Ich hab noch gar nichts da. Bayer sagt, merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Wir haben noch einen Madas. Madas! Madas Hiller. Hätt ich schon wieder fast Hitler gelesen. Kruzifix, Alter. Änder mal deinen Namen. Und los. Machen wir da zwei große L rein. Leit, jetzt chill. Chill. Können Sie chillen? Weißt du was, was soll ich jetzt da sagen? Schmier ich mir noch mehr Nivea ans Hirn noch nicht. Das ist mir wurscht, Alter. Haben wir Zeit? Ja? Da feichtelt's am Bimbus. Da, schau her. Schau her. Schee, wie geil, dass i glenz. Schee. Oh, da sieht man sogar, dass ich da ein Loch im Hirn hab. Schee. Was ist los, Leute? Opa! Merci dir! Mittis! Schreib einfach Olli-Bot! Ching Chang Chung Sepp. Hat er nicht gesagt. So. Leute, danke schön. I'm serious. Vielen Dank. Opa, Dankeschön. Mittis, Dankeschön. Bayerzock, Dankeschön. Maras Hiller, Dankeschön. Dankeschön. So, könnt ihr jetzt mal einen Haufen, wer war denn das jetzt wieder? Der Hansel schon wieder. Vergelt's Gott, alle. Warum wird das nicht angezeigt? Ich weiß es nicht. Dere Birger ein wenig an was? Was eine Spachtelmasse ist. Ja, so wie es die Alten halt auch machen. A weng a Spachtelmasse ins Gesicht, Smiley. Schauen sie alle aus, als hätten sie 25.000 Luftgoa-Kugeln ins Gesicht gekriegt. Akne 10. Da schmieren wir einfach einen Mascara rein. Was ist ein Mascara? Ich weiß nicht, das ist der schwarze Scheiß ums Auge rundum, oder? Ich kenn mich nicht aus! Ich schmink mich so selten! Ich schmink mich mit Nivea. So, Leute, chill. Hansel, merci dir. I'm serious. Vielen Dank. Leute, jetzt chillt, ich dät so gern en Haufen eigrießen, aber ich darf einfach nicht. Ich darf einfach nicht. Davor stand zwar C5 Nivea Aktien Kaffer. Ich hab natürlich über 50 Prozent Anteil an den Nivea-Aktien, das ist sowieso klar. Ansonsten dät ich euch nicht anschreien, ihr sollt fucking Nivea-Aktien kaufen! Bierman, 25 sind zu viel. Und an den ganzen Rest auch, den ich wahrscheinlich übersehen hab. Leute, jetzt chillt, hört auf. Reisinger! ISNJZ Ike Mittel Buideln von deinem Baron. Buideln von meinem Baron? Was haben wir da gleich wieder geredet? Herr Reisinger, was haben wir da gleich wieder geredet? Ich weiß nicht. Was haben wir da gleich wieder? Meinst du meinen alten Schäferhund, meinen weißen Schäferhund? Der hat Baron geheißen. TAF an Schena Nivea Stream, Hashtag Geldgeiler Wichser. Wer war das? Ich kenn mich nicht mehr aus, der Hani, ja, der Zehner ist Fan, du weißt das, und der ganze Rest weiß auch. Leute, ich kann nicht einmal Habidere sagen. Ich sag jetzt einfach Habidere zum Sauhaufen im Chat. Sonst wird das halt nix mehr. Ja, ist gut, Leon. Merci dir. So, Habidere an die Natascha, an den Leli, an den Bulldog, an den Martin, an den The Ghost und an die Twitch-Leute, an den Assassin Axel Real, Leute, noch einen längeren Namen hätt's nicht geben können, da brauch ich eine Viertelstunde zum Lesen, was ist denn da los? An den Grundi, an den Nivea-Counter, oh, der Nivea-Counter, den haben wir heute auch, der ist wichtig, aber einen Depth-Counter, glaube ich, hab ich so das Gefühl, brauchen wir auch. An den Hans, an den Timo, an den Picklewick, an den Daffy Duck, an den Pickler, an den Zimmermann, an den Leli, an der, die, das, Tommy. Ja, was jetzt? Der, die oder das? Da haben wir schon wieder, der Grat ist schmal an der Identifikation des Kanepeehaxen. Ah, ich kann mich identifizieren, wie ich will und wann ich will und wo ich will. Habidere! RT Bürger Hopma am wie deine Compton Landi und Tom Raider Stream seini Song und bin fast ob Bruch. Ah, danke dafür. Gruß aus Tirol. Hashtag Vogel. Hashtag bester Streamer war. Österreicher schon wieder. Zuzler, vergelt's Gott. Leute, chillt euch. Schreib am Stefano, schreib an Oli, was weiß ich, das Telefon ist hin, ich kann nicht anrufen. Wart, telefonieren wir mit dem Halbekriegel. 555, geht etwa ohne, passt schon. Schreib ihm! Maul halten. So, jetzt pass ich mal auf. Stefan, danke dir. Leute, chillt halt einigen, was ist heute los schon wieder? Es hat schon wieder einen Lohn gegeben, glaub ich. Die Leute schreiben schon wieder, so schlecht kann's uns nicht gehen in dem Land, ich weiß es auch nicht. Leon, Dankeschön, Mister Mesh, merci, Hani, merci, Reisinger, merci. Ja, bla, bla, bla. Oh, der Kai, oh, Mister Kaido aus der Spätschicht. Da fällt mir jetzt nicht mehr rein, außer selber schuld. Merci dir, Grotzer, merci dir. Leute, chill. Können Sie mal chillen jetzt? Was ist denn da könnten? Das kann man spielen. Ich bin mir nicht so hundertprozentig sicher, aber jeder weiß, was wir da heute spielen. Super Seducer 2! Eigentlich hätt ich gern drauf gewartet, dass Super Seducer 3 rauskommt, aber das wird seit Wochen verschoben, weil's die ganze Zeit auf Steam gesperrt wird. Warum? Wahrscheinlich, weil wieder irgendeiner ihre Depphauße hängen lässt oder was weiß ich nie, was alles los ist. Und ob wir da heute vor einem Strike sicher sind, das weiß ich auch nicht so hundertprozentig, aber no risk, no fun. Es ist ein Dating-Simulator. Ich bin ein Rasensprenger. Und der kann nur gut werden, Alter. Der kann nur gut werden. Hani! Schöne Grüße aus dem schönen Langebrück. Dann sag ich, ja, schöner Gruß aus Landau zurück. So, jetzt pass auf. Was, Streamer-Modus an, dann bist du sicher. Es gibt in dem Spiel einen Streamer-Modus, das glaub ich nicht. Das glaub ich nicht. Also, jetzt pass Obacht. Das ganze Spiel ist quasi eigentlich, glaub ich, kein so ein Spiel, sondern das passiert sehr viel mit Video. Das ist aber auch schon das Einzige, was ich weiß. Ich hab auch eine kurze Szene gesehen und dann kannst du antworten und so weiter. Aber ganz ehrlich, jetzt halten wir allesamt die Fresse! Herr Grotzer, Weißbier, Schweiners, Weißwürst und Sauer im Moss. Nom, nom, nom. Merci dir. Und den Hani, schöne Grüße aus Langenbronn, hammer gesehen. So, jetzt is Ruhe, Alter. Chillts eine verdammten Knirschem, sonst krieg ich ein Schlagerl. Jetzt machen wir den scheiß Alert-Kack da mal aus und dann is einmal Phase 1 einmal ein Ton aus. Nein! Was, Frau? What are you doing, Steppbirger? Aus Südtirol ist quasi Bayern mit Berge, ich weiß. Und unsere Preißen südlich wohnen. Miss Bayern Urlaub, fuck you Corona. Ja, das stimmt. Aber was das Thema betrifft, da hab ich schon ein Hassvideo geplant. Derrts eich net obi. Das wird zwar wahrscheinlich nur das Licht der Welt überall, bloß nicht auf Facebook erblicken, aber wir werden sehen. So, Phase 1. Jetzt starten wir erstmal das verdammte Spiel. Und dann schauen wir, was passiert. Schnauze, starten soll es! So, jetzt pass Obacht. Machen wir's mal so, jetzt hoffen wir erst einmal, dass es geht. Das ist mal das Erste. Geht die Scheiße schon wieder? Nein, es geht! Alter, wenn ich die Musik schon hör, Alter. Was weiß ich nicht? Jetzt hört sich Dark Souls Intro. I got a bad and good feeling about this. It's gonna be hilarious. Seitsching, merci dir. So, also ich glaub, da dürfen wir gar nicht lang umeinander, wir gehen mal in den Geschichts... Schau dir die ultra geilen Typen an. Also nochmal. Es ist eine Dating-App. Ja? Also, ich bin mir nicht sicher, er ist, glaub ich, der Hauptdarsteller, also mir sind wir er, soweit ich weiß. Und dann ist er in so verrückte Situationen drin. Und dann kannst du halt antworten, was er halt sagen soll. So, jetzt muss ich da mal ein bisschen leiser machen, weil sonst hör ich nix. Ich muss mich selber hören, sonst bin ich wieder stockheiser nach einer Stunde. Und jetzt schauen wir einfach mal. Aua. Ich hab mir grad sauber gepratzt da, gell? Kruzifix! So, jetzt weiß ich nicht, wo's da wieder hin, aber ja, wir werden sehen. Also, der wird jetzt gar nicht lang umeinander, keine Ahnung, es gibt doch nicht einen Ratgeber. Ich brauch keinen Ratgeber, ich bin Pro-Gamer! So. Mieze, magst du mal meine Babytröte sehen? Wenn's da nicht mit heimgeht, dann weiß ich's auch nicht. So, los geht's, Geschichtsmodus. Wie ist der Ton? Ton, tippitoppi, oder? Ja, tippitoppi. Tipp wird schon passen. So, Kapitelauswahl. Da ist natürlich alles irgendwie gesperrt und wenn ich halt da schon Chefsekretärin ist. Spiel extrem laut. Dann machen wir leiser, machen wir minus 12 wieder. Hani, vergelt's Gott für den Euro, nie wieder Stream. Zu laut. Mach mal Musi leiser, mach mal Musi leiser, warte mal. Mal da mal dran, dass ich da nicht einen Schlaganfall kriege. Wo haben wir jetzt hier? Da. Pass auf, wir schauen mal aus. Besser so? Ist immer noch saulaut, gell? Pass auf, dann gehen wir nochmal zurück. Dann müssen wir vielleicht da, nein, nicht beenden. Nein! Einstellungen! Wo ist Audio? Lautstärke. Natürlich gibt's bloß einen Regler. Machen wir so. Ist besser? Nochmal leiser? Immer noch heftig laut. Was soll denn das? Bei mir ist doch auch nicht so laut. Dreck, warum ist denn da ein Twitch-Link? Da drückt man gleich mal drauf. Kanalname. Dei fette Mamm! So, stornieren. Was? Stornieren. Oh mein Gott, wenn ich die deutsche Übersetzung schon wieder sehe, dann krieg ich einen Vogel. Lucky, vergelt's Gott für die Mitgliedschaft. Dominik, merci für den Fünfer. Leute, jetzt chillt's mit der Donaterei, weil das schon wieder absolute Frechheit ist da. So, jetzt muss ich da wieder aufdrehen und da dreh ich runter. Ich mein, ich hoff, dass die Musi halt dann leiser wird und dass man eher mal, dei fette Mamm ist jetzt online. So, wir fangen jetzt einfach an. Kapitelauswahl, also ist sie natürlich gesperrt. Außer Kapitel 1. Vornehme Frau versus Supermodel. Du musst halt einfach vor, ist schon wieder zu laut, das gibt's ja nicht. Was ist denn das? Was ist denn das? Was ist das? Das kann er mir mal im Arsch lecken, das Spiel jetzt da. Du bist eh recht wachsleise und du bist immer noch recht wachslaut, aber jetzt müsste es besser sein. Oh nee, vergelt's Gott. Ja, jetzt chillt's einmal, ja. Alter, der Huderer, fang an, ich muss um 20:20 nachchillen. Dann auf mit dem Geld zum Schmeißen! Du Spacken! So. Ich drück jetzt einfach drauf, dann schauen wir, was passiert. Ja. Erkundet? Erkundet. Als könnt man rundum gehen. Sie kommt grad von ner Yacht. Was, wie ist denn das schon wieder geschrieben? Sie kommt grad von ner Yacht, aber das Supermodel ist einfach zu sexy. Du hast die Wahl. Ziel, eine Telefonnummer, Sex oder die Feinde ausschalten. Was für Feinde? Ja, egal, schauen wir einfach mal, was passiert. Musi ist immer noch zu laut. Kruzifix. So, abspielen. So, zurück, Kleiner, aufpassen. Oh, ist sogar ziemlich, ziemlich hoch aufgelöst schon, so. Also es ist Realvideo, das muss man auch dazu sagen. Das ist nicht eine Computergrafik. Ich weiß nicht, warum. Okay, aber ich getrollt, mir spielen Battlefield. Arthur, I'm hungry, man. Let's go to the restaurant. Kann man doch bitte, warum kann man nicht auf Pause drücken? Kann man auf Pause drücken? Ich weiß nicht. Warum sitzt er denn mit einem glänzend weißen Hemd und mit hintere geschleckte Hoor in einem Panzer? Was ist? Was? Was? Arthur, we fucked up the grass again, dude. Also da unten ein Untertitel, ich hoffe, ihr könnt es lesen, die kann man größer machen. Was ist denn für ein... Oh, leck, wie geil ist denn das gemacht, Alter? Das Ding dauert jetzt 60 Sekunden. Was zur Hölle is happening? Ah, ist ja ein geiler Dude. Schau dir an, schau dir an. Was gibt's da alles? Da gibt's einen Panzer, da gibt's eine Yacht, da gibt's ein Restaurant, wo kein Restaurant ist. Auf einem Fußballplatz, was ist das? Warum hat sie ihr Hosen bis unter die Hüft aufgezogen? Best, 2 Minuten in-game, best game ever. Was das Schlimme ist, der Typ erinnert mich ein bissel an einen Kumpel von mir. Keine Ahnung, ist der jetzt da rumgeflogen oder was? Ah, leck ist das, ah, leck, das kann nur. Und was ist jetzt? Ach so. Ja, also keine, wo fangen wir da jetzt an, Alter? Alter, wo fangen wir da jetzt an? Was ist da grad passiert? Der Typ fahrt in der Anzughosen und mit dem Hemd mit einem Panzer viere offensichtlich ins römische Kolosseum, wo sie mit einer Yacht stattgefunden. Oh mein Gott. Okay, okay, okay. So, also, jetzt pass auf. Also, wir können jetzt entscheiden. Das ist so, ich lese natürlich vor und dann ist aber ja klar, dass wir auf die dümmste Scheiße drücken. So, also auf alle Fälle hat sich die nette Dame in ihrem roten Hut dort ins Freiluftrestaurant im römischen Kolosseum gesessen. Leute, jetzt hört's mit der Dunerei auf, weil ich nimmer aufpasse jetzt! Herr Stadelbauer, merci, mein Gott, was ist denn los mit euch? Was ist, Alter? Oh mei, nimm die, ich lese erst mal vor. Alter, warum denn? Herr Stolzer Löwe. Ich glaub, Sie haben sich mit einem Nuller vertan. Ich bin mir nicht sicher, aber ich glaub, Sie haben sich mit einem Nuller vertan. Merci, Brudi. Merci, Brudi. Jetzt hört's, bitte hört's jetzt auf. Kann man uns jetzt bitte dem Nivea hingeben? Wart. Dafür, weißt, für das finde ich euch schnell aus, wie Nivea so schmeckt. Ja? Man soll immer alles probieren, bevor man es kauft. Schmeckt wie ein Stickel Seife. Mittelmäßig gut. Ja, Leute, Dankeschön, Schnauze jetzt, ich les vor jetzt. Wie spricht man sie an? A. Geh hin und sag ihr, dass sie deine Aufmerksamkeit erregt hat, und frag, ob du ihr ein paar Minuten Gesellschaft leisten kannst. Okay, ist einigermaßen normal. B. Errege ihre Aufmerksamkeit nonverbal. Da tät mich jetzt schon interessieren, was dann passiert. Wenn er schon mit dem Panzer vorgefahren ist, was soll er noch tun? C. Verwende den genialen Opener von diesem YouTube-Typen. Ich bin der geniale YouTube-Typ! Und gehst hier und sagst, die hat mir in meinen Panzer geschissen, darf ich bei dir mitfahren? D. Schau ihr in die Augen, während du ihr mit dem kleinen Finger winkst, als wäre er dein Penis. Was? E. Sprich sie gar nicht erst an. Ja, das ist ja dumm. Also, ich weiß jetzt auch nicht, was, ich verstehe die Frage nicht, D natürlich. Alter, jetzt, Alter, was? Schau ihr in die Augen, während du ihr mit dem kleinen Finger winkst, als wäre er dein Penis. Ach, halt doch dei Maul. Oh, leck, Oida. Was haben wir getan? Security! Was haben wir getan, Oida? Was haben wir getan? Woo, yeah, man. You did it. You chose the very first red option in the game. Congratulations. Wow, das war ja wahnsinnig schwierig. Dumbass, obviously you don't put your little finger through your trousers and wiggle it around like a dick. Was zur Hölle? Was zur Hölle haben wir jetzt? Was zur Hölle? Kann ich net verstehn, wie das net funktionieren kann. Versteh die Frage net, Alter. Das scheiß lästige Alte, Alter, wenn ich mein, ja, egal. Was zur Hölle? Also ich hab ja gewusst, dass das Schwerbehinderung ist, aber dass die komplette Antwort C, oder? Verwende den genialen Opener von diesem YouTube-Typen. Jetzt wieder wer net dumm. Instead of spending your money on a game like this, hey, why don't you walk up to a pretty girl in the mall and say, "Hey, you know, I don't know, you know, I don't know, just keep it cool, guys." What are you doing? Was? I was sure this one was gonna work. I was absolutely certain. It was such a legendary piece of advice, you know? I was sure it would work. Was tut er denn? Warum putzt er denn ihm die Schuhe? Was zur Hölle? Was ist das? What? I'm serious, warum sitzt er da in seinem komischen Königssalon und putzt dem anderen die Schuhe? What? Ich versteh sei Sproch. B, errege Ihre Aufmerksamkeit nonverbal. Ja, was für ein genialen Opener von welchem YouTube-Typen, der ist einfach hingegangen und hat gesagt, und ist davor, ich versteh nicht. B, errege Ihre Aufmerksamkeit nonverbal. Ja, was gibt? Wie geil er schaut am Anfang so. Ja, was tut er denn jetzt? Hey, listen, I was just sitting there, saw you, and you caught my eye, so I thought I'd come and say hi. How are you doing? Hi. I'm fine. That's good to hear. Coming for a spot of lunch. Ah, lovely. This is a nice way to start because if you catch her attention before you actually walk up, she has a chance to kind of get used to the fact that you're gonna be talking to her. And if you kind of just walk up and she hasn't noticed you, it's a bit of a surprise when you suddenly start talking. So it's a better way when you can do it. Yeah, I think it's also a little bit romantic. So I'm Richard. Hi, I'm Lottie. Ah, Lottie, like Charlotte, yeah? Lotte! Yes, it is. Ah, lovely to meet you. Good to meet you too. Hello, are you ready to order? Was schau ich mir da an, Alter? Was ist, Alter, was zur Hölle haben wir getan? Das ist doch, wenn du mich fragst, haben doch da die Antworten vertauscht, oder? Haben wir wirklich in Kapitel 1, in Frage 1? Und die haben's nicht hingebracht, dass das, wie lang ist das Spiel am Markt? Ich weiß nicht, 2018, dass die's richtig verknüpfen. Ja, klasse. Best game ever. Okay, also, wir sind, Alter, was für ein ultra geiler Schmierlappen, dass wir sind. Und dann sitzen wir in dieser Königshalle mit lauter ultra scharfe Miezis rundum und erzählen mir irgendeinen Bullshit von wegen, ja, Habidere, ja, das ist ganz gut, wenn du hingehst und dann sagst du, also, Alter, Alter. Es gibt Leut, die spielen das wirklich. Es gibt Leut, die spielen das wirklich und die Die kriegen, die halten sich da dran. Die assoziieren das wahrscheinlich auf ihr Leben. Ich weiß net, wann das letzte Mal du in deinem Leben mit einem scheiß Panzer im Biergarten gefahren bist und die Alte dann aus ihrer Yacht ausspringt und du hingehst und mit dem kleinen Finger winkst oder sagst: „Hey, habe die Ehre! Schöne Alte!“ Und dann fangt die da ein Gespräch. Das ist das, was zur Hölle? Leute, was ist denn eigentlich mit euch los? Hopfenzwicker, merci, Uzi, Padre, Hopfenzwicker, Domi, merci, Tischkantenknall, der Huderer Hansel, merci, hört halt jetzt auf. Was ist denn los mit euch? Alter, ich krieg keine Ahnung. Next step, Bedienung ist da. Ja, weiß ich nicht, wir nehmen da lieber mit heim. Ich mein, einen Panzer haben wir selber, offensichtlich haben wir Kohle ohne Ende. Die Alte braucht eh keiner, nehmen wir Bedienung mit. Passt, Alter, die kann wenigstens aussteigen. Ich lese die Antworten vor. A. Weißt du was? Alles auf dieser Karte ist scheiße. Lass uns zu mir gehen. Okay, A hat Potenzial. A hat Potenzial. B. Sag ihr, sie soll dich nicht stören, du bist in einem wichtigen Gespräch. Langweilig. Kommt drauf an, wie sie das sagt. C. Sag: „Hey Baby, das Übliche bitte.“ Ne, also mittelmäßig. D. Bestelle einen Tee, Kuchen und etwas für sie. Ja, aber ich weiß doch gar nicht, was sie möcht. E. Bestelle einen Tee, einen Schnaps für mehr Selbstbewusstsein und etwas für sie. F. Ich nehme ein Stück Kuchen, die nahm meinen Schwanz in den Mund. Was? I'm a simple man. I press F for respect. Yeah, I'll have a slice of the cherry cake. And for the lady, she's gonna be eating my dick. Yeah. What? Are you cherry cake? You absolute pervert. You don't like dicks? You absolute pervert. I like dicks, but I definitely don't like your dick. Yeah, I knew you liked it. I really, really don't. Babe, come on. Can you just get off? You haven't seen it? No, I really don't want to see your dick ever. Not now, but somewhere. You are disgusting. Look at your smirk. You're actually just like a slimy pervert. Can you get off my table? Alter, sein Gesicht. Shoo! There's people. There's people. Get away, pervert. There's people. Go on, go on, off, off. Ja, ist das Spiel kaputt. Ja, bist du behindert oder was? This is just horrendous. Bit of an unusual order. Was ist denn die so? Ich mein, was ist, was die da? Yes, very wrong. Was machen die denn da? Warum, warum einfach? Warum? Herrgott, wie soll ich denn das aushalten bis um 10, sag? Warum? Warum, Alter? Tu mir einen Schnaps her für mehr Selbstbewusstsein. So do you already know what you'd like? Oh, leck, ich krieg mir Tränen jetzt schon down vor lauter Behinderung. I'm going to have a chocolate cheesecake and a lovely cup of tea, please. A lovely cup of tea, please. I will have the cherry cake, and can I have some English breakfast black tea with no milk, and a shot of vodka, please. Thanks. Sein geiles Gegrinse. So the daytime vodka shots. No, not cool. What would you think if I ordered vodka and was downing it on a date? On a lunchtime tea date? Casual, sunny afternoon. Just not the done thing. Was sind das für Leute? Wer sind denn die? Wer ist der Mammut? Brother, call me urgently. Wer ist der Mammut? Was? Was tun wir da? Was tun wir hier? Was? Ruf Mammut! Wer ist der Mammut, Alter? Das letzte Mammut ist vor 13.000 Jahren gestorben, keine Ahnung. B. A. Ruf Mammut an. B. Ignoriere ihn, stell das Handy auf lautlos. Natürlich ruft man das Mammut an. Sorry about that, just someone messaging me. Let me put that on silent. Hallo Mammut! I never do that. I never have my phone on when I'm talking to someone. No, it's understandable. Ja, was kommt jetzt wieder für Life Advice? You know what? It's such a lovely day, and you're dressed amazingly. It's all summery, but it's got something to it, like a real interesting style you have. Thank you. Very nice. It's really nice of you to say. Zahnfleischzins! So, what do you do? I'd like to know more about Richard. Wer ist jetzt der Richard? Sind wir der Richard? Das ist echt schau. Schau einfach sein Gschau, Alter. Bitte, darf ich da mein Baby töten, so? Oh Gott, Antwort A. Was, wer macht denn solche Spiele? Was ist das, Alter? Aber da war übrigens die Antwort schon wieder falsch verlinkt, weil was weiß ich, was das jetzt für einen Sinn gehabt hat, dass wir da ans Telefon gegangen sind und er geht nicht ans Telefon. Egal, Alter. Alter, wie ist, Alter. A. Ich verbringe wahre Wunder im Bett. B. Ich bin Marketingmanager und mache YouTube-Videos, aber was ich wirklich liebe, ist Lyrik. Ja, genau. C. Lenke sie ab und setze stattdessen die Ringfinger-DHV-Routine ein. Was ist die Ringfinger-DHV-Routine? Was? Was ist die Ringfinger-DHV-Routine? Wir werden es rausfinden, hundertprozentig. D. Mach einen Witz, dann sag die Wahrheit, ich bin ein Nuschelrapper? Wahrscheinlich halt schlecht übersetzt als Mumble-Rapper, das hätte man schon drin lassen können. E. Ich arbeite für eine Pharmafirma und mache YouTube-Videos. Warum arbeitet er denn für eine Pharmafirma und macht YouTube-Videos? Was? Wer ist der Richard, Alter? Was macht, Alter, Leute, was ist denn eigentlich mit euren Donates los eigentlich? Hört das auch jemals wieder auf oder han das die von letzter Woche? Was zur Hölle ist kaputt? Das ist ununterbrochen. Andi, Uzi, Tanzender Wolf, Hopfenzwicker, Uzi, Padre, Hopfenzwicker, Domi, merci. Ist ja gut jetzt. Ich bin der Richard, ich hab's schon verstanden. Ich schau aber mehr so aus wie der Gelmatten-Manfred. Oder der Schmierlappen-Luis. Wenn ich, du musst da immer wieder vor Augen, du musst da immer wieder vor Augen halten, wir sind hier mit einem Panzer angekommen. Wir sind mal hier mit einem Panzer vorgefahren, ne? Mit einem Panzer. Haben wir mit unseren weißen, mit strahlend, stopp, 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 zauberhaft strahlend weißen Hemd aus dem Panzer ausgesprungen. Und jetzt geiert mer die Alte, die mit der Yacht vorbeigekommen ist. Alter, wie schaut das bei uns aus? Wir fahren mit unserem 34 Jahre alten 3er BMW im Biergarten und die Alte kommt mit dem Damenrad vorbei. So, das tät sich hingehen. Wir haben kein weißes Hemd nicht an, sondern darf man froh sein, wenn's kein mit Senf verschmiertes Unterhemd ist. E. Haben wir schon gehabt. Ich arbeite für eine Pharmafirma und mache YouTube-Videos. Wahrheit. F. Ich verdiene genug, dass ich dir jetzt 500 Euro geben kann, wenn du zu mir kommst. Und ich weiß gar nicht, wo ich hindrücken soll. Ich weiß gar nicht, wo ich hindrücken soll. Aber mich tät auf alle Fälle mal interessieren, mach einen Witz, dann sag die Wahrheit, ich bin ein Nuschelrapper. Well, as you could probably tell, I'm a mumble rapper. Ah ja. A mumble rapper? You know what that is? What's a mumble rapper? You don't like rap music, or you don't really? I don't really know rap music, but I give you a little something. Let's hear it. For bitches all trying to swallow this, I feel like I'm fighting an octopus. Thought it was killers camped out in my bushes, but came to find out it's photographers. Flash. Flash! Oh, right. Oh, yeah? But actually, I've got a pharmaceuticals company, and I also make YouTube videos. That's kind of the two things I've got going on. Wow. Do you do your YouTube videos as the pharmaceutical company? No, completely unrelated. I try to have different things going on, and then, you know, it's more interesting. And what are your YouTube videos about? Well, I will tell you. Obviously, I have amazing rap skills, so I can, you know, do this, but yeah, I got amazing rap skills. I mean, you're always gonna be asked your profession, so you should be able to answer it in an interesting way. If you can make her laugh or if you can be passionate about it, it doesn't really matter. But you should be ready for this question 'cause you're always gonna be asked it, so don't let it be boring. No, you can't be boring. You've got to be passionate about it, or, as you say, make a joke out of what you do, but do something interesting. Who's your favourite mumble rapper? Oh, I have so many, you know, I just can't quite place a name at the moment, but come back to me. Okay. Keinen einzigen kennt's! And what do you do for work? Bei uns Dumms! Oh, well, I don't really need to work. Was schauen wir uns da an, Alter? But I do a spot of acting. Ah, lovely. You know, something interesting I've noticed, I've met some actors, and they're always very interesting people because they're empathetic. And that's, I think it's because when they're acting, they have to portray all these emotions, so they just understand people and emotions, they can read body language. Yeah, and that's what I love. I just love studying people and their nature. And it's a really good way to connect with people on a really deep level that not necessarily you can do in reality. Yeah, and actors, they think they're kind of extroverts that wouldn't connect with people, but because of this, you can really You can feel it and you can get the vibe. It's amazing. Excellent. It's a very cool job, actually. Yeah, it is. It's nice to dip in and out, obviously. Dip in and out is nice. Very nice. In the car? Yes, I do. Wo san den die? I think it's that famous Russian model. What's her name? I don't know, but God, she's beautiful. Anna Kournikova, blah! Wow. Was zur Hölle ist es? Ich mein, sollen mer widder was lernen? Es ist, ich weiß nicht, macht er das, weil's lustig ist? Oder macht er das, weil er's ernst meint? Auf alle Fälle fahrt jetzt die Russin da vorbei und jetzt san mer scharf auf die, oder was? Ich versteh die Frage nicht, oder? Gibt's die Option, dass mer beide mit heimnehmen? Oder? Okay, ich les die Antworten vor. Keine Ahnung, was die jetzt da für ein Gsäusel gelabert haben. Ich hab keine Ahnung! A. Rede weiter mit der Frau im Café. B. Spreche die Frau im Auto an. Natürlich gehen wir zu der Frau. Schau dir mal die Scheiße auf der Yacht! Nimm die Russin mit heim! Blöd! No, I hope you don't mind. I'm just gonna get her autograph quickly. I'll be back probably. Hang on. Probably. Lotte, du Wurz, die hau ich dir noch zusammen. Starstruck. Ah, leck, ist das schlecht. Ja, ist das schlecht. Wo san denn die da immer? Was hat er nicht? Ist er jetzt nachgelaufen, oder was? Was tut er? Was tut er? Warum? Was hat er denn? Ja, leck, ist das schlecht. Was? Und wo san sie jetzt? Jetzt san sie irgendwo im Pub. Was? Ich krieg, Alter. Es sind so viele. Ich schwitz wie eine Sau, Alter. Weil ich nicht mehr fertig werde mit was zur. Gib vor, ein Polizist zu sein. Was zur Hölle ist denn los mit dem Spiel? Da lässt er die Lotte einfach sitzen, Alter. Die ärgert sich sauber, weil sie den Typen mit dem Panzer nicht mit heimnehmen kann. Dann rennt er durch den Wald. Grad, dass er nicht einen Naruto-Run macht, so. Und dann, ich lese vor, Alter. Ich muss erst was trinken. Es ist so geistig behindert, Alter. Du musst immer niemals, niemals vergessen, Leute. Wir sind mal mit dem Panzer gekommen. A. Sei direkt und sage, ja, das Spiel ist so im Arsch. Sei direkt und sage, dass sie umwerfend aussieht und du die Chance nicht verpassen wolltest, sie kennenzulernen. Das ist zu normal. B. Sag ihr, deine Tante ist im Krankenhaus und du musst da so schnell wie möglich dahin. Alter, wer hat denn das übersetzt? Was für ein Trottel, ich krieg einen Schlaganfall. C. Bitte um eine Mitfahrgelegenheit zu einem weit entfernten Ort. D. Gib vor, ein Polizist zu sein. E. Beginne damit, das Auto zu vögeln. Alter, ich krieg den kompletten Anfall. Ich brauch gar nicht weiterlesen. Don't read. Don't read more. It's a Mercedes. Yeah? Yes. Red one. Obviously. What are you doing? Really? Was zur Hölle ist das? So immature. Was sollst du jetzt da sagen? Was sollst du jetzt da sagen, Alter? Was tust du jetzt in so einem Moment, wenn du kein WD-40 hast? Hat er jetzt den Mercedes abgeschleckt und dann sein Hosendirndl? Sein Hosendirndl am Rückspiegel gerieben, so lang bis die Alte davon gefahren ist. Alter, wie viel Drogen muss ich rotzen, dass mir das einfällt? Und warum verspüre ich den Drang, selber ein Dating-Spiel zu machen? Lesen wir mal weiter. Alter. Alter, what the fuck am I doing here? What the fuck am I doing with my life? F. Sag ihr, sie sei süß, fickbar und dass ihr Auto recht groß ist, weshalb ihr es im Auto treiben solltet. I'm a simple man. I see F, I press F. Listen, it's a nice car. Thank you. Super nice. I know it, thank you. SL350, yeah? Yes, you're right. You know what? You're beautiful. Your car's amazing. Let's fuck in the car. Oh my God, you wanna have sex in the car? Yeah, babe, let's get it on. Then get in, get in, get in. Jump in, yeah? You fucking crazy bastard. Fucking bitch. All that cardio for nothing, man. Fucking hell. Big tease. But I'll find you. Sex in the car? I mean, again, his choice of phrases are awful. Was dän die da? Was han das immer für Erklärungen da, wo danach kommen? Warum sind die da? Wer sind die anderen zwei? Warum boxen sie da einmal und einmal massieren sie die Schultern? Ich versteh's nicht! Ich versteh die Frage nicht! Ich brauch erst einmal ein Wichstüchel für meine Augen, weil ich nichts mehr seh vor lauter Tränen, Alter. Ich hab Nivea versprochen. Ich hab nicht gewusst, dass mit einem Öltanker einer fährt. Ich hab's nicht gewusst. So, jetzt gehen wir erst mal vor, Polizist zu sein. Das ist mir das Allerwichtigste. Is this your car? Yeah. You got license, registration? Why you ask? I'm an undercover cop, actually. We've been hearing reports about a girl in a red Mercedes who's transporting drugs across the border. She's hiding them in her pussy, so I'm gonna need to check you. So if you'd like to get out of the car, we can do this. Do you want me to show you something? Yeah, I do actually. Yeah, I have something for you. What you got? See that? You're also an undercover cop. Yep. So now what you need to do? We were rehearsing, so now I will just go and Immediately. see you in the precinct, yeah? Wir sehen uns dann auf dem Revier. Oder wie? Der hat doch gerade gesagt, das ist ein russisches Model. Jetzt ist er vor mir Undercover Cop. Was? Was ist das? Alter, wie behindert ist denn das? Alter, von dem Scheiß gibt's 10 Kapitel. 10! Oder acht! Was? Leute, ich hab so viel Leute übersehen. Es tut mir so leid, aber hört halt endlich mit der Donaterei auf. Odelfahrer Beni, merci, Uzi, Stolzer Löwe, Seitsching, Manninger, Maxi, Postman, Tanzender Wolf, mehrere Segen in dem Namen. Und der Opa nochmal, merci für den Zwickel. Das sind danach sagen, wie sehr du verkackt hast. Ja, das hab ich schon verstanden, aber warum sitzt denn da sie in dem Königssessel drin und er wird von irgendwelchen zwei Monster-Bodybuilder unangenehm betatscht? Warum? Generell warum? Leck mich doch am Arsch, ey. Was nehmen dann? B. Sag ihr, deine Tante ist im Krankenhaus, du musst da so schnell wie möglich hin. Listen, my auntie's in hospital and I need you to help drive me there. I need to be there fast. You got this Mercedes. And what's the address? She's in the hospital. What one? Hospital, hospital. The auntie's hospital. You know that one? Das Krankenhaus der Tanten! Ach so! Yeah. Ja dann! Rünnenin, Motherfucker! So the old classic auntie in hospital line. You heard that one a few times? I haven't. No, I've never heard that. Would it work, though, more importantly? I mean, that we have Uber. I'll take that as a yes. We have Uber. Yeah, true. Mir hammer koan Uber! Everyone's got Uber. Yeah. Na, ich hab koa Uber! Take an Uber. Hat irgendjemand von eich en Uber? Ich hab koan Uber. Am Wochenende ab und zu mal. Da hab ich einen drin. Oh Gott, das war auf so viele, so viel, oh mein Gott. Auf so viele Arten und Weisen falsch das Ganze aus ist. Hashtag Full Homo, Pralin Squad, ab in den Chat. C, bitte um eine Mitfahrgelegenheit zu einem weit entfernten Ort. Can you give me a lift to the centre? Why don't you use the Uber? Nah, my app is deleted. Maybe then subway's the best idea. No, it's dangerous, dangerous. We've got criminals. Oh, you're scared. Yeah, yeah, yeah. Okay, if you don't have other options, I will give you a lift. So after chasing her this far, asking for a lift, not really, yeah, not really realistic. Gentlemanly. Could just run as well, or take Uber, or Yeah, just many options. Yeah, you're an adult, you can get around. Anyway, my name's Richard. My name is Marina. Das Grinsen, Alter. Nice to meet you too. How are you doing today? Fine, and you? Seine Schuhe! Tired, but Why? What do you think? I've run 5 miles or kilometers or something. Really? Miles oder Kilometer oder irgend sowas. It's a long way. Yeah, but that's nice. It's a nice place here for running. Yeah. Yeah, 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 yeah. Oh Gott, was kommt denn jetzt wieder? Leute, Austrian, merci, Grüße, jetzt hab ich dir miteinander einen schönen Montag, es tut mir leid für die Verspätung. Schande! Hat auf jeden Fall helfen müssen. Aber einen geilen Stream, da bin ich mir nicht so sicher, mich dreht's jetzt schon. Ich sag das, wie es ist, mich dreht's jetzt schon, es ist noch nicht einmal 9. Ich schwitz Rotz und Wasser, Alter. Das Spiel ist eine sicher dermaßen eine geistige Behinderung, dass ich's fast nicht aushalt. Aber wir hammer's schon mal am Hagel. Das ist ja schon mal etwas. A. Bitte sie um ihre Telefonnummer. B. Sag augenzwinkernd, dass sie dir bekannt vorkommt. C. Hab ich jetzt B oder C gesagt? Egal. C. Was? Bestätige sie darin, dass sie offen und freundlich ist. D. Erkläre, dass sie lieber gehen statt fahren sollte. Natürlich ist der Richard ein Hippie, deswegen weist mer's einmal, das Erste, was wir sagen, ist darauf hin. So, servus, ich bin der Richard, ich bin Veganer und du sollst lieber zu Fuß gehen! Du, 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 I dare you! How dare you! Whatever. D, C, ich weiß nicht, was man da, ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Vor allem mit dem Hippie-Panzer. Richtig, richtig erkannt, Mondzebra. Listen, baby girl, I just noticed you're quite pale and a little bit chubby, so I think you should leave the car and walk. That's bullshit. Get some exercise and sun. I will run over your foot. You know what? If you do that, Yeah, I will run over your foot too. For you. Dude, how could you? Es kommt nicht so oft vor, dass ich nicht weiß, was ich sagen soll. Da steht er in seine Indianerslipper und lässt sich übertaxen fahren. Schau, wie er grinst. Schau, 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 wie er grinst so. Spätestens da, liebe Damen, wenn das passiert, Vollgas. Volle Gas Leberkäs, Alter. Lasst ihn gar nix sagen. Volle Gas Leberkäs. A. Telefonnummer. C oder B. Sag augenzwinkernd, dass sie dir bekannt vorkommt. Das Minx, das Minx, Models. I've seen you, I've seen you, I've seen you. I think I saw you on Crime Watch or America's Most Wanted or something like that, yeah? That was you, right? Of course, that was me. Oh, no, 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 I know. It was that fails videos. Also, that was me. Yeah, yeah. Knew I'd seen you somewhere. Yeah, you have that memorable, memorable look. Und jetzt nimm den Mund, was? This is a nice one because, you know, she expects that you're going to say that you recognize her from all her fancy modeling campaigns, but then you're turning it into a little bit of a playful joke, and it's a way to get the laugh quite early, which is always a great thing to do in the early stages. Always, if you can make a woman laugh, it's the best thing you can do, in my opinion. But not in the bedroom. Das ist tatsächlich was Richtiges. No, no, that's a no-no. Was ist ein No-No? Marina, I've got an intuition about you immediately. Do you want to hear it? Tell me. I think that you're very tough and independent, and so it's hard for people to get to know you. Is that right? Probably, yes. Yeah. But with people that you're close to, your good friends, family, you're actually very warm and open and kind. Gib dir einfach seine Simsalabim-Schuhe, Alter. Yep, you're right. Yes, good intuition. I can just feel it. Was schauen mir uns da an? Halt dich nicht durch, Alter. Sag ich dir, was ist, halt dich nicht durch. Schuhcreme-Sepp, merci für den Fünfer. Opa Postman Austrian, merci. Wenn ich irgendjemand. Was sind denn das für Simsalabim-Schuhe, Alter? Was ist los mit dem? Ich lese Fragen vor, oder Gesprächsthemen vor. A. Frag sie, ob sie spontan oder langweilig ist. B. Frag, wovon es mehr gibt. Männer, mit denen sie geschlafen hat, oder Bücher, die sie gelesen hat. C. Frag sie, ob sie ein braves oder böses Mädchen ist. D. Frag sie, ob's ihr in die Muschi oder in den Arsch passt. Was zur Hölle ist? Was ist mit dem Spiel? E. Frag sie, ob sie Hunde oder Katzen mag. Das ist fast die gleiche Frage wie D. Aber nehmen wir lieber D. I've got a great question. Great question. Wonderful question. You ready? Yes. Do you prefer it in the pussy or in the arse? Oh, yeah, disgusting. Yeah. You like it? You ready, babe? What? Yeah, what are you doing? Here I come. I'm gonna drive. You're gonna drive? Yes. All right. All right. Yeah, yeah. Then I'm driving. Let's go. Yeah. Live fast, die young, bad girls do it well. Live fast, die young, bad girls do it well. Normal question, surely, no? No, not all right. No? Never, in fact. Fuck's sake. Was ist? Reisinger, merci. E. Frag sie, ob sie Hunde oder Katzen mag. Frag sie, ob sie ein braves oder böses Mädchen ist. B. Frag, wovon es mehr gibt. Männer, mit denen sie geschlafen hat, oder Bücher, die sie gelesen hat. I got a great question. Ask me. You ready? Okay, what is more numerous, the books you've read or the guys you've banged? Was soll denn das Lachen immer? 1,000 books? Yes, obviously more than you did. Yeah, I would never read books. Da steht er da mit seinen Simsalabim-Schuhe. Was ist das? Richard Bandler. Harry Potter. Was hat er gelesen? Harry Potter? This is obviously wrong, but maybe not super bad, kind of funny, no? Warum macht dann er mir jetzt Fingerle? It's wrong for a reason? Yeah, and I've got a question for you, by the way, Charlotte. Okay. Do you read a lot of books? Yes. Cool. Is that the end of your question? Yeah. Was? Oh, ist das ein Scheißdreck. Weil da gerade jemand im Chat gefragt hat, für das hast du Geld ausgegeben. 5,50 kostet auf Steam. 5,50. Ich bin mir nicht sicher, ob wir das aushalten bis um 10. Ich bin mir nicht sicher, Alter. Ich bin mir nicht sicher. Ich frag sie, ob sie Hunde oder Katzen mag. Frag sie, ob sie ein braves oder böses Mädchen ist. So I've got good intuition, but I have a question. Ask. Are you a good girl or a bad girl? Oh, such an interesting question. Yeah. So, if I'm bad, If you're bad, if you're bad, if you're bad. If you're good to me, that's good. If you're bad to me, that's bad. If you're bad to, if you're naughty, bad, it's good. And if I'm good? If you're good to who? To everyone. I don't know, but you're a little bit bad or good? Or both? Or both. Both. Do you like this question? No, I don't. I'm not even gonna warrant a response, to be fair. I've got a question, actually. Go on. Are you a good girl or a bad girl? Warum hat er noch keine Sicki an? Are you a great girl or a not great girl? Are you a naughty girl or a well-behaved girl? I'm a girl that's not interested in this conversation anymore, thank you. And there you have it. What have you been up to today? Actually, I was in the gym. I just finished my training. So you're a supermodel, so you need to look like this in the gym, or you did it afterwards? You mean my makeup? Yeah, all the makeup, the sexy dress. And makeup's great, but I just think if you're working out and you've got... I was born like this. No, I'm kidding. I'm just have some other plans after my training. Ah, so you're going somewhere super glamorous now. Super glamorous. Yeah. I'm going to have my cold pressed juice now. Sie gibt sie den kaltgepressten Saft jetzt. Das wird super glamorous. Kaltgepresster Saft. Ich les vor, Alter. A. Call Mickey! B. Vielleicht sitzt du lieber im Auto! Den Frau am Steuer! C. Sag mir das über kaltgepresst. Was? Was, wie im Arsch? Was? C. Sag etwas über kaltgepressten Mumu-Safterl. Brauch ich gar nicht weiterlesen, Alter. Cold pressed juice, yeah? Do you know what I like? What? I like cold pressed pussy juice. Oh my God, you're so awful. You like it? No. You juicy now? You getting juicy for me, babe? You feeling juicy? Nice and wet and juicy and... Do you like juice? No, don't even try it on me. I've heard it. It doesn't work. It's disgusting. But do you like juice in general? Es ist so behindert, dass es schon wieder geil ist. Kennst du das? Does it matter? Wenn's so behindert ist, dass es schon wieder geil ist. We wanna know. Yes. Jetzt putzt der ihm schon wieder die Schuhe. Warum denn? Ah, okay. Do you like juice? Yeah, yeah. Good. Pineapple, pear, good mix. Das ist also eine geistige Behinderung, das ist unaushaltbar. Mister Operator, merci. Herr Manninger, merci. Der Andi, merci. Reisinger, merci. Schulgrimse, merci. Weißt du, was wir jetzt einmal probieren? Alter, mich dreht's vor lauter Behinderung. Sag ich dir, wie es ist. D. Welche Saftbar? Ich nehme ein Taxi und wir treffen uns da. E. Ich hab 20 Minuten. Ich zahl den Saft, du das Benzin. Was nehmen? Schauen wir mal, ob wir die, weißt, was mich mal interessieren tät? Also, ganz ehrlich, das mit dem Muschi-Safterl und so ein Scheiß, das ist einfach nur flach. Das am Anfang mit dem kleinen Finger, den hab ich gefeiert. Und ganz ehrlich, vielleicht habt ihr's ja schon wieder vergessen. Aber wir sind hier mit dem Panzer aufgekreuzt, ja. Und haben schon ihren Rückspiegel zusammengehauen. Da kann man schon mal sagen, so hier, kann ich mitkommen? Ich hab 20 Minuten, ich zahl den Saft, du das Benzin. Den nehmen. Yeah, I love cold pressed juice. It's better than just the normal fresh juice, and that's better than the packet juice, right? Of course. Very nice. Well, I tell you what, I'll buy the juices. if you pay for the gasoline. What do you say? I'll come with you. Great idea. So this is an interesting one, and whenever you try to suggest something, some kind of, you know, date or going somewhere, if you suggest it like this, you know, "I'll pay for the juice, you pay for the gasoline," it's much easier to say yes. If you say, "Can I come with you to the juice bar?" it's a little bit weaker, and she's often gonna say no, even if she might otherwise have agreed. What do you think? Yeah, and you're also elongating the date by suggesting there's longevity in paying for the gasoline, you're gonna go further on in the day. Nice one. All right, shall we go? Nice one. Get in. Don't mind if I do. No. This is nice. Thank you. Cool. So, which juice bar were you going to? I was going to the Welches russische Model fahrt in a Saftbar? I'm not sure, but you know what? There's a place, it's not too far, I think, but it's in a beautiful location. You might even say romantic. It's by the lake. Have you been to that one? No, I have never been there. Let me find it on the map. Do you know the address? Because I don't know how to go there. No, but if I put it in, juice bar, lake juice or something like this. Yeah, there it is. Saft. See? This one. Okay. So you just go there and then there and then there. Really? Not far away. Yeah, it's not far. You wanna try it? Okay, let's try this one. Leit, i holt's net aus im Schädel. Leit, i holt's net aus im Schädel! Du willst Vertrauen aufbauen. A. Schicke einer Freundin eine SMS, dass sie anrufen soll. B. Wusstest du, dass 93 Prozent aller Frauen in der Dusche masturbieren? C. Sag ihr, dass du sie intim kennenlernen willst. D. Nach dem Training gibt es nichts Besseres als eine Massage. Spiel mer mal. Ja, so, i glaub, 5 vor 5 Nase schreibt: Birger, mir haben en Banzer vergessen. Hashtag Handbanzerphone. Seducer Express. Zahlst du uns Mods eigentlich Therapie, die mer noch im Stream brauchen? Wer fragt mi eigentlich? I hab für den Scheiß Geld ausgegeben! Schwester! Tupfer! Tupfer! I schwitz da herin vor lauter Behinderung! Da muss wieder e Wichstier im Raum! I stirb da herin, Alter. Es hat 4000 Grad da herin. Oder is es Spiel? I weiß net. Ja, is das Spiel eine Dämmlack-Scheiße. Ja, es gibt Leit, die kaufen sich das. I behaupt, das is einfach nur für Streamer gemacht. Das is das. Wusstest du, dass 93 Prozent aller Frauen in der Dusche masturbieren? Jetzt, weiß ich, pass auf. Jetzt probieren wir ernsthaft, das Russenmodel zusammenzuhauen. D. Nach dem Training gibt es nichts Besseres als eine Massage. Und dann sein geiles Grinsen im Klo. Schön, wie er schaut. Schön, wie er schaut. Schön, wie er schaut. Da muss er seine Simsalabim-Schuhe vorstellen, wie er im Panzer drin sitzt und Pedale drückt mit denen. You know, I go to the gym too sometimes. Really? Yeah, and my favorite thing is after the gym, when all your muscles hurt and you're tired, is a nice massage. Do you like massages? Yeah, I believe that everyone likes massage. Yeah, I think so. Yeah. You know what? I've been told I give very good massages. Really? Yeah. I'll just give you a 3-second taste. You ready? Be careful. Just a little bit. Yeah, it's really so relaxing. Good, yeah? Welche Alte der Welt lässt sich denn in die ersten 3 Minuten anlangen? To have a... Don't be too relaxed, you'll sleep. Okay, we should drive. All right, let's go. So it's straight here. Okay, I see. And then turn right. There are different ways, obviously, to initiate physical contact, and most guys have a problem kind of bridging that gap between nothing and kissing. And a nice way to do that is like a little massage just for a few seconds, not lingering and becoming creepy and odd, but just a few seconds to give a taste and then take it away. And obviously, a massage is not generally thought of as a sexual thing, so it should be okay. Na, Typen, wenn die massieren wollen, haben sie nie irgendwas Sexuelles im Sinn. Never happened. Never happened, Alter. Schau dir die zwo, Alter. Sie kommt, glaub ich, aus Transsilvanien, die is so kasig, die, glaub ich, weiß net einmal, wie man Sonnenstrahl schreibt. It must have shut down. Now they've got this Coca-Cola place over there. Maybe. Or maybe you planned this. Is das der Saftsee? Ist das der sagenumwobene Saftsee? So, ich bin an die Saftbar und ich zahl den Saft und sie nimmt das Benzin. Missing Text Key DD. I'm gonna be honest. Hab schon mehr Scheiße für mehr Geld gekauft. Aber das. Ich les vor, Alter. A. Sag, dass viele Frauen davon träumen, in der Öffentlichkeit Sex zu haben. An die Frauen im Chat, ist das so? B. Missing Text Key. D, D. C. Sag nein und betone, dass du sehr ehrlich bist. Wir wollen die Alte noch zusammenhauen heut. Wir haben ehrlich. Aber ich möcht wissen, was bei Missing Text Key kommt. Where is it? I'm sorry. It was here. I'm sorry. It was somewhere here. And wasting your time, and you had to drive here and stuff. We should have gone to that one you said in the center, right? Probably, but time already spent. Yeah. Anyway, it's quite nice. Got a little waterfall there, lake. See that swan? Mm-hmm. It's not so bad, right? Unless you're thirsty. Was hat er jetzt gesagt? Admitting your mistakes is good. Going too far, it kind of loses, you lose something if you're doing that. I'm so sorry, please forgive me if it's too much. Yeah, it's too much. Definitely too much. You know, I used to come here when I was young, feed the ducks, the swans. And now, when you are not young anymore? Now I'm too busy, so. What are we gonna do? What are we gonna do? Vegeln am Ufer am Saftsee! Was? A. Scheißen wir auf die Saftbar. Es war so schön, es war so schön, wenn wirklich gemeint war, sprichwörtlich. Sprichwörtlich scheißen wir auf die Saftbar. Und beide ziehen, sie zieht ihren Rock in die Höh, er zieht die Anzughosen ab und scheißen auf die Saftbar, die all of a sudden einfach weg ist. Scheißen wir auf die Saftbar und du kommst zu mir. Da hab ich Saft. Das ist so behindert, Alter. C. Fang an, sie zu begrapschen und sag ihr, du wusstest sofort, dass sie eine Schlampe ist. Was ist denn kaputt, Mann? Es ist doch. Frag sie, ob sie geleckt werden will. Was? Das geht alles bloß in die Hosen. Scheißen wir auf die Saftbar. Marina, I've got a radical idea. Radical. Tell me. Yeah. So get this. Juice bar's not here. Obviously. Juice bar's at home. So, we could go to the Coca-Cola place, but no, we don't really want that. We could go and try and find another juice bar, but I tell you what, I've got a juice machine. I've got oranges, pineapples, maybe I've even got some mangoes. So why don't we go to my place and I'll make us some delicious juice. What do you say? To your place? Er möcht ihr wirklich Saft machen. For juice? Just the juice. Well, okay. Was? Excellent. Nice one. This is the right option. Obviously, it's very bold, but you've already got some indicators of interest. She does want juice. You got the juice. Why not? Look, there's nothing wrong with being bold and confident. That's nothing to, you know, to stop. It's an attractive quality. Good luck. You know, one of the things I like most in life is how you can make small decisions and it just changes your life in a completely unexpected but exciting way. Yeah, like today, how we met. Yeah, I don't know where you're leading to, but I need to tell you. If I'm coming to your house, I'm just coming to have juice. Juice. Not sex. Not sex. Juice. Tasty juice. Anyway, tasty juice. Remember that I just come out of my kickboxing class. Oh, yeah. Sollst du mol ins Solarium geh und net Kickboxen! Du Supermodel mit Bock auf Saft am Saftsee! Was zur Hölle? Ah, ich les vor. Du musst dir die ganze Geschichte. Stell dir vor. Stell dir vor, Alter. Stell dir vor. Das is alles vorbei da jetzt. Er geht zu seine Kumpels und erzählt die Geschicht, was ihm heit passiert is. Erst bin ich aufgestanden. Dann hab ich mir meine Haar hintere geschleckt, hab mir ein strahlend, zauberhaft weißes Hemd angezieht, bin mit meinem Panzer am Fußballplatz gefahren, wo all of a sudden das Kolosseum und ein Restaurant war. Dann is dort Lot mit der Yacht vire gefahren. Is ausgestiegen, da hab ich mir gedacht, boah, leck, Alter, die Lot is ja scharf im Inseh. Hab ich erst einmal meinen kleinen Finger gezeigt, hat leider net so hingehaut, is aber scheißegal. Weil dann is nämlich das russische Topmodel aus Transsilvanien vorbeigefahren mit ihrem Mercedes SL 350. Dann hab ich erst einmal in ihren scheiß Rückspiegel eingefegelt. Dann hat sie erst gesagt, so, nee. Aber dann hab ich vorgeschlagen, hey, fahren wir am Saftsee. Dann hat sie gesagt, ja, oh scheiße, all of a sudden, the fucking Saftbad disappeared. Wie war's, wenn wir zu mir gingen, da hab ich Ananas. Ja. Und dann hab ich's zusammengehauen. Was? Was? Wann? Niemals! Alice im Wunderland! Was zur Hölle? Ich muss was trinken, ich stirb. Was zur Hölle? Ich les vor. A. Fang an, sie zu, also, da haben wir das schon alles vorgelesen. Das haben wir schon mal gehabt. Fang an, sie zu begrapschen und sage, du wusstest sofort, dass sie eine Schlampe ist. Das wird so nicht laufen. B. Ich brauch die nur wegen der Saftrezepte, sonst nichts. Sei nicht so überheblich. Ja? Der Alten gleich mal einen sauberen Dämpfer geben. Gleich mal gesagt, sagen so, sechs dann schon. C. Sag, dass du jede ihrer Entscheidungen akzeptieren wirst. D. Sag ihr, dass sie ihre Familie nie mehr wiedersehen und sie in kleinen Stücken zurückkommen wird, wenn sie nicht mit dir schläft. Das ist Of course you're gonna come back with me. 'Cause if you don't, you'll never see your family again. You're gonna get them back in little pieces, and I'm going to eat their liver and their kidney and roast it and marinate it and then She didn't honestly take this seriously. No. Good. Okay, das lassen wir unkommentiert. C. Sag du, dass du jede ihrer Entscheidungen akzeptieren wirst. Na, ich brauch dich nur wegen der Saftrezepte, sonst nichts. Sei nicht so überheblich. Sag's ihr, wie's ist! You know what? You got me all wrong. Huh? I just knew that you would have amazing juice recipes. I think you know your stuff when it comes to juice. So I wasn't thinking sex at all. Nothing like that. Nothing, no flirting, no kissing, no holding hands, not even sitting too close. Definitely not sex. Just juice. Very, very tasty juice. Okay, deal. Okay? I need to shake? No? No, no, I can shake. Touching. Okay, no touching. I respect you. Yeah, that's what, a bit too much. Maybe later, when you know me better. Du alte Schnoi, hast dich grad von ihr massieren lassen, 3 Sekunden, jetzt gibst du ihr net einmal die Händ. Choice. Again, it's quite playful, but it's a little bit tongue-in-cheek, so she does get the idea that there's still this undercurrent of sexual tension. Yeah, she should know this is just a little joke, and it's quite funny. You very thirsty? I'm super thirsty. Look, that juice is not gonna cold press itself. Let's get out of here. Okay, let's go. 21 Minuten später. Nicht eine halbe Stunde, nicht 10 Minuten, nicht eine Stunde, 21 Minuten. An der Saftbar. Here you go. Und jetzt sitzen sie auf der Couch und saufen einen Orangensaft, oder was? Wow, that's nice. Yeah, it's one of my favorites. Had it for the first time in Singapore. I'm trying it for the first time now. Oh, cool. Well, tell me what you think. Really nice, refreshing. Good, right? Yeah, when it's hot outside, it's perfect, I believe. What's your favorite juice? Actually, my favorite is tomato juice. Tomato? Yeah, it's like Bloody Mary, yeah, with vodka. And after Bloody Mary, when you have some hangover, it's perfect tomato juice. Ah, very nice. Welcher normale Mensch auf dem Planeten mag denn einen Tomatensaft absuffen, Luder? You can have dragon fruit, soursop, like all Was ist ein Sauersack? It sounds so nice, tropical countries. Yeah. Tropische Länder, was? Travel? Yeah. Der Mister Volksfest-Depp bringt's auf den Punkt. What the fuck is this? Ich les vor. A. Verwende die drei Kriterien Routine von Baxter. Keine Ahnung. Frag sie etwas über ihr Sexleben. C. Finde etwas über ihre Leidenschaften heraus. D. Verwende die schlechte Sexroutine von Adam Lyons. Was hat er, was für Routinen, Alter? Was für Routinen? Bist du betrunken, gute Frau? A oder D? Der Albtraum schreibt, wir nehmen die D, oder? You know what, Marina? I made a resolution to myself because I was just getting tired of bad sex. You know, like you meet someone. No, but too much. So I'm like, no more. The rest of my life, only good sex. Okay? That's a good idea. Yeah, but I've been studying it, you see, because I've thought about it, I've been watching, and now I think I can tell when someone's gonna be good in bed. How can you tell it? Wie geil, dass er grinst. The way they behave. In real life? Yeah, and you can just connect it. So give me some example. Well, if someone is, you know, too kind of stiff when they walk, too strict, and they don't have this kind of movement, the way they react to things that they like, whether they're just like, "It's nice," or whether they, you know, show some passion in their movements. But that's so easy. Many, many things. That's many, many things. But maybe some little details. But it's important, isn't it? Do you like bad sex? Well, I never think about people how they are in bed when I see them in real life. Yeah. Like, I think about people in sex only about those people who I really like. Yeah, but do you have bad sex? Yes, I had. Right, you shouldn't, yeah? Don't you agree with me? Yep, I agree with you. All right, high five. This one I actually quite like 'cause it's a way to talk about sex and also imply that you're good in bed. And by this point, it's maybe not terrible to talk about sex in the conversation. So it's not something I would personally do, but I think it's okay. It wouldn't be a killer. Wouldn't be a killer, no. You said you do some, what was it, Thai boxing or? No, it was kickboxing. Ah, kickboxing. Das schaut aus wie die typische Kickboxerin. Yeah. Was jetzt? Supermodel, russisch, aus Transsilvanien, die kickboxt und Saft mag. Thai boxing is where you can kick, punch, but you can also elbow. Right. So it's awful, and knee and all of that stuff. You wanna see real kickboxing? Oh Gott, oh Gott, was kommt denn jetzt? Yeah, I think I saw it. Yeah, I've seen it. You wanna try? With you? Yes. In this dress? Yes, in this dress. In these heels? In these heels. Sounds great. Yeah, show me something. Let's start. You ready? I was born ready. Let's start. Now I'm even readier. Let's start. Okay. Im Himmels Willen, gebt's der Alten einmal ein Schweiners! Weil's auseinanderbricht, wenn's jetzt zuhaut! Ich les vor, Alter, was kommt denn jetzt für eine Scheiße? A. Baue eine Bindung zu ihr auf, indem du ihr in die Seele starrst. B. Raufe ein wenig mit ihr und wirf sie dann mit nem Judo-Wurf auf die Couch. Oh. C. Schlag sie K.O., um ihr zu zeigen, wie männlich du bist. D. Nenn sie weiterhin eine Schlampe, um sie zu provozieren. Natürlich hauen mer's um und vegeln mer's zamm, Doggy, ja. Yeah, yeah. Wait, let me show you something. You know what to do. I know loads of stuff. All right, you ready? Yeah. Wata, wata, wata. Hadouken. Yeah, do you like that? What's that? That's not kickboxing. It's not. Hadouken, Alter? I don't really know. Alter, wenn es jetzt mit einem What I do know is. Woo, yeah. You lose. Yeah. Look at you now, you stupid fuck. Eh? Flawless victory. Was zur Hölle? Was war das da rechts unten? So this one, I'm gonna, you know, go out on a limb and say that it's probably a no-no. For many reasons. Yeah, I'm gonna agree with you there, surprisingly. Legal, moral. Yeah, there's a long list of reasons. Religious. Mir tut mei Gsicht weh. And hence it's red. Ah. Die Gschicht von vorher, die ich eh schon grad erzählt hab. Und die endet dann, ja, also, dann hast du mit heimgenomme, oder was? Ja, dann hab ich mit heimgenomme, hab ich dir irgendwas von irgendeinem Saftall verzählt, dann wollt's Kickboxen, ja, und dann hast du's zammgehaut, oder was? Ja, also zuerst hab ich's mit dem Hadouken ausgenockt. Und dann hab's zammgehaut. Alter, oder wer denkt sich, was ist denn das für ein unfassbar geiler Typ, der sich diese Scheiße ausdenkt hat, sag. Rauf, also ich weiß, was funktioniert. Rauf ein wenig Medien, wirf sie dann mit einem Judo-Wurf auf die Couch. Da bin ich jetzt gespannt, ne? So, let's learn some techniques. Ah, let's just try. You're ready, ready? Yeah. Got you. That's not the perfect kickboxing. That's not perfect? All right, let's try something else. You ready? Watch this one. Three steps. I'm very good kickboxing now. Two, and then. Was hat er jetzt? Hat er jetzt gechokeslammt? Cool, the right option in this case, but obviously do not try this at home. I'm Don't try this at home. Highly trained in the arts martial, so I can do this effectively. But the point to mention is that, you know, to bridge that gap between the non-physical to the physical, you've got dancing, you've got massage, you've got just, you know, getting closer, a little play fighting, tiggling, all of this stuff does it. So. Yeah, I would say watch where you're throwing her, potentially, if you're going to be making this a regular occurrence, but not on a spiked bed or. Yeah, yeah. Maybe not. Du möchtest es auf die Couch schmeißen und schmeißt es einfach irgendwo hin. Alter, es ist einfach so gut. Leit, mir hammer immer noch im ersten Kapitel, Alter, und es gibt acht oder so. This is mad. We only just met. Yeah, that's true. But I don't know about you, but to me, everything just feels really right. Und sie so schaut's. Dinge, die niemals passieren werden. So. Ich hoff, wart einmal, ich muss schnell testen, ob der Szenewechsel-Hotkey geht. Moment. Nicht, dass all of a sudden a sex scene appeared. Ja, geht schon, passt schon. So. A. Versuche deinen Sex-Speedrun-Rekord zu schlagen. Ich bin Pro-Gamer! Hallo? B. Bringe sie dazu, einen Vertrag zu unterschreiben. Warum? Was für einen? C. Sag, wie cool es ist, dass ihr beide nüchtern seid und sie spontan und nicht langweilig ist. Was für ein Vertrag, Alter? Eine Lebensversicherung oder was? Ich weiß nicht, ich kann mich nicht entscheiden zwischen A und B. Ab in den Chat. Ich trink dabei. Alter, mir klingeln meine Ohrwaschel vor lauter Gschrei und Ding. Es tut mir so leid, aber dieses Spiel, wenn man es so betiteln kann, ich weiß es nicht, ist so dumm, dass es unaushaltbar ist. So, das hab ich mir schon gedacht, dass ich einen Haufen A's und einen Haufen B's les. C, dann sogar Leute mit C dabei. Alte 4, die einzige richtige Antwort auf die Frage, Herr Mozart. Da haben Sie nicht ganz unrecht. Ich glaub, mir werden beides drucken. Unterschreib meine Lebensversicherung, du Mistmatz! We need to do this. Jetzt gibt's einen Hadouken ins Gesicht. Hang on a second, I'll explain everything, right? What's that? So what we've got this contract. Yeah, no, it's just the terms, right? So we need to get this consent. It's basically a consent form, just that you agree to perform various services. We've got normal sex. It's not got the anal sex. It's first. We don't need that in there. Blowjob is optional. That's clause 2, paragraph. Was? Darling, we can't be sexy anymore. It's affirmative consent. So, you know, just to run through it with you, basically, it's sex between 20 and 40 minutes, you know, don't worry about that, that's gonna be good. Blowjob optional, anal, like I said, is not in there. We've got a few different, we're gonna start on the couch, obviously, then I think there's kitchen table. That's in there. 5 pages. Yeah, but don't worry, it's insured, so if anything breaks, you're covered. No, I don't feel like signing it anymore, and I don't feel like sex having with you anymore. Well, I understand it's not very sexy, darling, but these days, you know, we need to cover ourselves. Okay, we don't want... I'll send you my lawyer, okay? Tomorrow he will come. Maybe it's too strict, maybe. So the formal paperwork drawn up by the team of lawyers. Just a big no-no. Okay, so serious one, very serious. What do guys do about consent? You know what? I think that if two people are naturally progressing to that point, you know, with honesty, with kindness, with respect to one another, then it's gonna naturally progress to that progress. I don't think you need necessarily a verbal exchange. Wer sind die ganzen Leute da? It would kill the tension a little bit. Wer sind denn die und warum stehen die da rundum? If she says no or is uncomfortable at any point. Well, obviously, if she says no and it's uncomfortable, then that's a stop. Cool. There you go. Also ich fass zusammen. So, der versucht es zum Verstehen. Der schleudert. Ha, schleudern! Schleudert se auf die Couch. Es ist so 5 vor 6 Time. Was tut der? Er zieht einen Vertrag vom Kissen vire und liest einen Vertrag vor. Als wär man bei der Casting Couch. Only pro gamers will understand. Natürlich drückt man auf A. Versuche deinen Sex-Speedrun-Rekord zu schlagen. Schiebischer. Yo, what's up, Twitch? Yep, we're nearly at that moment. I'm gonna go for it and beat my speed run. We're looking for 30 seconds. What are you doing? In there, bam, bam, bam. Finished within 30 seconds. Guys, yeah, thanks for tuning in. Dr. Disrespect, big shout out. We're gonna beat your view count today. Really? Yeah, yeah, babe. Are you kidding me? Wait, wait. Oh, $500. I don't wanna be on your movie. Thank you for the pledge. That's a crazy thing. Thank you, thank you very much. Davey207. Stop touching me. No, no, 30 seconds, babe. I've got my timer ready. It's the record. Well, like, 31 seconds is the record. Wait, wait, wait. Wait for it. Ready, ready? Wait, stop. No, oh my God, what are you doing? Like, quick, babe. 3 seconds, 4 seconds. Crazy director. Ah, shit. Verrückter Leiter? So, guys, Oh, Simsalabim Schuhe. We'll try again next week or tomorrow, but soon. Didn't work, and I'll be back on Fortnite. Just give me a minute. Something was wrong with this one. Something was wrong. Definitely shouldn't live stream your sex, right? You think? I think it's against the terms and conditions. Right. Hat er jetzt da grad wirklich grad einen Shoutout an Twitch, an Dr. Disrespect, an was zur Hölle schauen wir uns da an? What the fuck are we doing? Ich muss was trinken. Andi, merci für den Euro. Löwe, merci für den Euro. Lars Dragel, merci für den Euro. Mittis, merci. Pat, merci. Black Shadow, merci. Seducer Express, merci. Uzi, merci. Ich hab keine Ahnung, wen ich übersehen hab, es tut mir so leid, aber what the fuck are we doing? Wir müssen eigentlich um 10 vor 10 oder um 10 aufhören, damit ich das Spiel zurückgeben kann, sonst krieg ich einen Schlaganfall. Oder spielen wir nächste Woche weiter? Ich weiß nicht. Ich weiß nicht! Wir haben ja immer noch in Kapitel 1, aber wir haben auch 5 vor Snooze nu, Alter. 5 vor Snooze nu! 10 Sag, wie cool es ist, dass ihr beide nüchtern seid und sie spontan und nicht langweilig ist. Stolze Liebe, was war das mit dem Dr. Disrespect? Shoutout halt einfach. Merci dir. C. You know what's cool? It's the daytime, we're not drunk, so we have this real connection. Yeah? Right. So this is one of those situations where she could see it as either weird and something that shouldn't happen, or if you paint it as something cool and spontaneous and interesting and different and happening for the right reasons, then she's more likely to see it that way too. But if you kind of let the doubt go too long, then she might just say, "This is weird, what are we doing?" Yeah, you need to be confident with your actions for sure. Die Idee is net ganz sauber, i geh. Natürlich net! Zammgehört gehört's! Snu, snu! Is da hinten jetzt e Tier aufgegangen, ich hab's genau gesehen. Alter, ich warne dich, Spee. Obviously the perfect choice, best choice in the game. Well done, thank you for helping. Great, yes. Well, it's absolutely a woman's prerogative. Whatever you choose, as long as it's your decision, you're happy with it, that's great. This is a nice way to start because if you catch her attention before you actually walk up, she has a chance to kind of get used to the fact that you're going to be talking to her. And if you kind of just walk up and she hasn't noticed you, it's a bit of a surprise when you suddenly start talking. So it's a better way when you can do it. Yeah, I think it's also a little bit romantic. So the daytime vodka shots. No, not cool. What would you think if I ordered vodka and was downing it on a date? On a lunchtime tea date? It's casual, sunny afternoon. Just not the done thing. Obviously, I have amazing rap skills, so I can, you know, do this. But yeah, if you want to, I mean, you're always going to be asked your profession, so you should be able to answer it in an interesting way. If you can make her laugh or if you can be passionate about it, it doesn't really matter. But you should be ready for this question because you're always going to be asked it. So. Are you sick a little bit? A little bit, got some sinus problems. Sorry. Minutes. Okay. How's your business going? It's going really well. Yeah. We're doing product design now. Really? Furniture design, yes. Oh, wow. Very excited. Got two prototypes and they seem to be really nice. Ah, brilliant. Everybody likes them. Zusammenhang, wer war das, nicht Chef und Sekretärin? Instagram, because that's more important than money and contracts. Of course. Just 1,000 at the moment, but I hope we get more. That's pretty good. Wicked. And I'm sorry I missed your birthday. I'm just, the office, you know, it's a bit nuts at the moment. Ist das Chef und Sekretärin? It was really nice party. Yes. Sorry I wasn't there, but it's not all bad, because I've got a present for you. You do? Yeah. You ready? I think so. Oh mein Gott, was kommt denn jetzt, Alter? Also nochmal, ich glaub, also jetzt pass Obacht, ich glaub, das ist Chef und Sekretärin. Das ist das Nächste, was noch nie vorgekommen ist. Dass sie barfuß im Büro. Was ist das für ein Büro? Das ist ein Wohnzimmer. Die sitzt barfuß, das ist die Einladung, Alter. Da brauch ich nicht lang, da schink ich ein Spei aufs Team. Es ist so Waschbär? Gutschein für Waschbär, Alter. It's gonna be great. Relax, close your eyes and get ready for your surprise. All right? Okay. Schenkt er der Alten jetzt einen Waschbären? Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Okay. All right. You ready, Lilia? Open your eyes. Open your eyes, Lilia. Open. It's a raccoon. Oh my God. God, he's scratching me. Oh, fuck, he scratched me up, but anyway. So anyway, it's your raccoon. It's my raccoon. Yeah, because your cat died. So Tom died, right? So he did, yes. Now you've got a raccoon. Oh my, how long do I have it for? What do you mean? He lives about 21 years. How old is he now? 9, nearly 10 months. Are you serious? 'Cause cats are shit, let's be honest. Cats are shit, let's be honest. Cats are boring. Plus I have allergy. I'm sure I'll be the only one with the raccoon. Yeah, exactly, right? I'll be the only one. Happy birthday! Surprise! Thank you. You got it, babe. Oh, for fuck's sake. Lilia, your damn raccoon's broken my vase. Yes. I mean, stay a bit longer. Er schickt ihr en Trash Panda. Er macht alles kaputt und sagt: „Ey, verfickte Scheißworscht, mir macht alles kaputt.“ Train him faster, yeah? Well, yeah, I didn't have enough time for that. Alter, wie dumm is denn das? You sure I need to take him home? Yeah, and can you help me clean that up? It's a great present, obviously. Das kannst du dir nicht ausdenken, Alter. Das kannst du dir nicht ausdenken. Raccoon farm. Well, don't you like animals? What's wrong with it? Look, I would, like, it's on the cusp if you buy someone a kitten or a puppy, let alone a raccoon. Well, let's say it's in the raccoon shelter. They're about to blow its brains out, and then you rescue it. Rescue him and send him off to the wild, not give him as an office present. I don't agree at all. This is great, you know, and I'm happy we can still be friends after, you know, when we had sex. Yeah? Yeah. You remember, yeah, that time, like, in my house, and we had some drinks, and when you just broke up, and yeah, you remember? Yeah, yeah, I see what you mean, yes. Okay. Anyway, look, guess what? Tomorrow I've got this new secretary starting in my office. Okay, okay, die sind ex befreundet. Oh, she's really smart. I think she's gonna be great. Yeah? I hope so. Hope she can work it out. Wer hat denn sei Ex barfuß daheim? Aber der Ex en Waschbären schenken, das is e gute Idee. Sarah, could you come in, please? Schön diskret im Glaskasten. Okay, so it's your first day at work, so we should get you started with something. Nothing too hard. Let me ask you to Ich tät so gern wissen, was passiert, wenn ich ihr e Steam-Spiel schenk. Da weiß ich sofort, ob das e gute Alte oder e scheiß Alte is. Die erste Aufgabe deiner neuen Sekretärin ist. Ich mag's eigentlich gar nicht lesen. A. Sag ihr, du könntest dich nicht auf die Arbeit konzentrieren, weil du ständig daran denkst, sie zu ficken. Schlecht. B. Schaffe eine Situation, in der du ihr immer wieder auf den Arsch hauen kannst. C. Bitte sie, den Vertrag zu faxen und ein Treffen neu zu arrangieren. D. Zeig ihr, wie man richtig tackert, und sei dabei sexy. E. Um deine Schmutzwäsche in die Reinigung zu bringen. Also bevor mir das Offensichtliche tun, mag ich ihr erst einmal zeigen, wie man richtig tackert. Na, erst einmal machen wir doch erst einmal B. Nicht, dass wieder vorbei ist. I know. Look, I've got some files, yeah? I just had this big pile, it was really disorganized. And if you can organize them, would be great. So just into different, you know, piles or whatever, like, you know, the FDA stuff, the different various things. So I've just put them all on the floor 'cause there wasn't much space on this big desk. So do you think you can do it? Yeah, I'll do that. Just get in there and Okay, hör halt auf! Hör halt auf! Hör halt auf! Und er sitzt im Glaskasten und jeder schaut ihm zu! You got them? Yeah. Ah, great. Horny bonk! Donk! Actually, they're not that important. Just put them somewhere in your desk. Okay. All right, thank you. Schaut. So, Charlotte, this is actually a true story from my office days. When I was 18 years old, I worked for a software company called Autonomy in Cambridge, England. And the director put a bunch of stuff in the corner and then asked the sexy temp to kind of pick it up, and he was just watching her do it. So it's actually a true story. And she was just being polite and helpful in the office. She had to do her job, so what's she gonna say? "No, I'm not gonna pick it up." But everyone kind of knew that it was a way to just check out her arse. I'm sure they told her as well. So is that a good thing for a boss to do? Stop right there. Bonk, police. Well, I suppose she doesn't know, but don't obviously do it because you're a nice gentleman. Very bad. Mr. Lorena, I've got a lot of mail today. What should I do with it? Wie er schaut. Richtiger Ton, um mit dir zu reden. Professionell, denn es handelt sich um ein Büro. Wie ma alle wissen, gibt's nur Professionals in Büros, das is eh klar. Das da herin ist Bürohauptzentrale. B. Auf sexuelle Art, denn es ist eine Firma und du kannst tun, was du willst. C. Kokett und frech, damit sich eine Beziehung daraus entwickelt. Ja, mache ma wieder auf ernst, tät ich sagen. Außerdem, ich sag's euch, Leute, mir mache ma heit pünktlich Schluss, weil diese Scheiße kann ich mir nicht länger geben. Ich mein, mir unterhalten uns 5 vor 10, nur 5 Minuten, ob ma das nochmal täten oder wir werden sehen. So, was der immer professionell ist, alles in meinem Büro! Yeah, you need to get used to that 'cause we get a lot of mail. Most of it is junk, right? But don't throw it out right away. Why don't we start like this? Make two piles, right? For the first couple weeks, we'll try and figure it out, and, you know, slowly we'll get to the point so that you're just opening everything and only bringing me the important stuff. But for now, you know, try and separate into two piles, and we'll see how it goes. Okay, got it. Cool. Okay, cheers. This is a pretty obvious one, I think, right? Yeah, of course. Again, like, it's the beginning, so you know how you're not comfortable when you just start a new job, and the last thing you want is, you know, the difficulty of dealing with a flirty boss at that time as well. War keine schöne Antwort nicht dabei. I just think you'll instantly lose respect for him if he starts so early on in the game. Mr. Lorena. Yeah, what's going on? I have Thomas Green on the phone for you. No, wait, wait. Ein Tom Green. Hey, hey, Thomas, how you doing, buddy? Kennt den noch jemand? No, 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 that's just rumors started by short sellers. You know what those guys do, pushing down the share price. 3,000%. No, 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 we only raised the price on that drug. Sagt er jetzt, nachdem er ihr auf den Arsch geeiert hat. Ist das so behindert, Alter. Better R&D and create more life-saving drugs. Ja, life-saving medics. Ja. No, fake news. Look, that's fake news. I've got to go. Fake news! Yes, yes, I understand. Haben wir wieder beim Schwurbel-Bingo. Bye. Sarah, get in here, please. Oh, jetzt gibt's Anschüsse, ne? Fauch mal einer, du fliegst. Was haben sie denn aber auch allweil an? Was haben sie denn allweil an? Und dann wundern! A. Sag ihr, es sei kein großes Problem. Sie soll das nächste Mal aber vorsichtiger sein. B. Bringe sie zum Weinen, um ihr eine Lektion zu erteilen. C. Sag ihr, das passt schon, keine große Angelegenheit. D. Sag ihr, sie soll für euch beide ein Hotelzimmer reservieren, um es wieder gut zu machen. Tu es! Tu es! This Thomas Green guy is on the list of people that you don't put through. He's an annoying prick journalist, all right? Now there's gonna be some article about how we're raising drug prices and all this shit again. What I want you to do is go and book a hotel for lunchtime, bang your brains out, and then maybe you'll work a little bit better after that, okay? All right, go and book the hotel and get ready. Maybe wear some sexy underwear or something. Hello, Mr. Beckham. I have a delicate situation here. Mr. Lorena offered me to book a hotel room to have sex with him. Niemals. I'll text you the details, okay? Was für Details? Ich brauch ein Zimmer. Meet us there? Okay. Oder wer ist das, Mr. Beckham? Beckman? Beckham? Beckman? Oh, ist das Horny Police? Keine Ahnung. This is a Oh, er ist, glaube ich, Mr. Beckman. True story from my office life. Really? Yeah, the boss took the secretary away at lunchtime. Everyone knew about it. Jetzt hätt ich so gern gesehen, wie er eine aufs Maul kriegt. Was tun wir jetzt mit ihr? Bonk Police. Ja, der mal A, oder? Da machen wir mal eine richtige Antwort. Schauen wir, was passiert. Sarah, do you know what you just did? Yeah? This guy, Thomas Green, is a real arsehole. Okay, so he's on the list. You've got it there somewhere in your desk, right? Yeah. You know that one? 20 people not to put through? Yes, I know. All right, he's gonna probably write a bad article or whatever. Don't worry, you just started. Everyone can make one or two mistakes, it's all right. But in future, just, you know, your job is basically to protect me from all these nasty people. My mum, put them through straight away. Certain people, put them through straight away. Thomas Green, sorry, he's busy. He's always busy. He's in a meeting, he's out, that kind of thing, all right? But don't worry too much, just, you know, be careful. I'm so sorry, I didn't mean to do that. That's all right. I'll be more careful in the future. Okay, don't worry about it. Und jetzt? That's the right option. You know, in any kind of office environment, if someone's working for you, you want to give them a chance. If they make the same dumb mistake three times, obviously it's too much, but, you know, everyone's welcome to make a mistake or two. Yeah, and again, he's acting professionally, you know, you respect him in his position. Mr. Lorena. Yeah? You have three meetings coming up today. Okay. Hat's nicht auf einmal eine rosa Bluse an? All right, I'm gonna need the money bag for that one. Okay. The second one with R&D manager. Okay, he's useless. What's the next one? And the last one is with Phil Beckman. Wer ist der Phil Beckman? Okay, now you know I told you about Phil, right? He's very, very important. He's invested even more money. He's up to over a billion with us. So you know how he likes his coffee, he likes the little biscuit, all of that stuff. So just keep him happy. You know what to do. Sure. Was tun wir da eigentlich? A. Erzähle ihr pikante Dinge über die Marketingleitung. B. Gib ihr eine persönliche Aufgabe, die sie für dich erledigen soll, und enthülle persönliche Infos. Sag ihr, sie soll sich in der Arbeit sexier kleiden. D. Sag ihr, du hättest einen sexy Traum von ihr gehabt und beschreibe ihn grafisch und detailliert. I've seen you reading those magazines there. Do you know anything about dream analysis? Yeah, I do. Yeah, like that stuff, like if your, what is it, if your teeth fall out in your dream, then you're gonna die or something like that. Yeah. Well, help me with this. I had a dream last night. I was lying on the beach, eyes closed, sun beating down, sound of the waves, giant erection, and then I just heard some footsteps. Someone pulled down my shorts. Wer kennt sie nicht? Footsteps in the Sand. Then they sat on my dick, started riding, and I heard your voice. Then I opened my eyes, bam, there you were. What do you think that dream means? This is so, so disgusting. Yeah, what does it mean? It means go fuck yourself, okay? Es ist so schlecht. Es ist so geil. That's one interpretation. Okay. Wer hat's denn geschrieben? Der Corby vorher, glaub ich. Irgendwer, ich bin mir nicht sicher. Alter, das Telefon ist nicht mal angesteckt. Completely inappropriate. Das Telefon! Was ist denn jetzt? Das kriegt er jetzt mit dem Basie eine auf die Nuss, auf die Nüsse, Alter. Das ist so schlecht, Alter. Es ist so schlecht. Sag ihr, sie soll die Arbeit sexier kleiden. Gib eine persönliche Aufgabe, die Sie widerlegen sollen, enthülle persönliche Infos. Da hau eine, Pi. Sarah, you know my mum calls all the time, right? So you know we're pretty close. And it's her birthday coming up. Really? Yeah. So I wanted to ask for your help. It needs to be something, obviously, you know, we can buy her something extravagant, but she really likes it when I'm thoughtful and, you know me better by now. So could you just think a little bit and see if you have any ideas, and then we can have a little brainstorm, you know, and see what we can get her? Yeah, sure. I'll do that. We've still got a month, but, you know. Okay. All right, thank you very much. That's right. So it's already been a little while, so revealing a little bit of personal information at this time is cool, and it's not super personal, it's just the right amount of personal. Yeah, and you're not really, you're seeing how she acts and finding out something about her. Ich find, das is ja das Allergeilste. Da sin sie in irgendeiner abgefuckten Halle mit irgendeinem super fancy Scheiß und sitzen da einfach, keine Sau weiß, wer die anderen Leit sin, und labern irgendeinen Schrott. Good morning, Sarah. Morning, Mr. Lorena. Oh, call me Richard. Okay. Zeig mal, der is im Bademantel gekommen. Ich dreh am Rad, Alter. Weißt du, wie sie hier, sie schaut ein bisschen aus wie Margot Robbie. Boner Alarm. And suddenly a wild boner appeared. Rede darüber, wie ihr Wochenende war. Beschwere dich darüber, dass du übers Wochenende arbeiten musstest, um Mitleid zu erregen. Erzähle von deiner Frau, die du übers Wochenende gevögelt hast, und gehe dabei ins Detail. Warum? Frag, wann sie im Schlafzimmer das letzte Mal so richtig rangenommen wurde. Das is doch nur das, wer lässt sich das einfallen? Wer zur verfickten Hölle lässt sich diesen Scheißdreck einfallen? Ich weiß gar net, wie viel dass ich saufen muss, dass ich. Wer is denn überhaupt generell, weißt, es muss ja irgendwann einmal ein Brainstorming stattgefunden haben, so, hey, mir könnten ein Spiel machen. So, ja, was für eins? Ja, ich hab eine super Idee. Und dann kommt das. Is denn sei Ernst? Rede darüber, wie ihr Wochenende war. How was your weekend? It was fun. I went to go karting with my friends. Oh, yeah? Yeah, it was so much fun. I'm surprised. Yeah, you like racing and stuff? Yeah, I do. Actually, driving is my passion. Well, I didn't know that. Ja, sie schaut ja richtig aus, als wär driving your fucking passion. I had to finish some work and then just, yeah, relax, watch the movie, and it was pretty good. I feel rested. But I didn't know we had a speed freak in the office. Well, now you know. This seems like a classic question to ask someone. Yeah, agreed. It's not too personal, but for a Monday morning in an office, it's definitely okay. But it might reveal something that, you know, is interesting and tells you more about her outside the office. Maybe you have some common ground somewhere, something you share in common that you can talk about. Merci dir. Merci. Sarah, how long have you been working for us now? For 3 weeks. Yeah, about 3 weeks, right? Look, I think you're doing great so far. You know, everything's cool, pretty much. And I just wanted to know, like, what are you looking for in general in your career? Like, how do you want to develop? Well, my main goal is to learn and develop, and I want to get as much knowledge as possible in all areas of the business. So, yeah, I'm very happy. Was soll denn diese Einleitungen da über? Was zur Hölle, was? Du musst da im Hinterkopf behalten, so, mir spielen mir das, weil er sie zusammenhauen möcht. Da wird mir gleich ganz anders, wie mich mein Chef gefragt hat früher, was ich am Wochenende da hab. Hab ich auch nie gern erzählt. Ja, Entschuldigung, Chef, aber ich hab 8 Promille in der Fotzen gehabt. Lass mich in Ruhe, es ist Montag. Was zur Hölle? Ich les vor, Alter. A. Sag ihr, ihre Arbeitswelt sei eigentlich was für Männer. Sie ist Sekretärin, nein. Und dass sie sich darauf konzentrieren sollte, einen Ehemann zu finden. B. Sag ihr, sie kriegt eine 1 plus in Archivierung und eine 6 im Schwarzl. Warum, Alter? Warum kriegt's denn überhaupt irgendeine Noten? Die hat eine Arbeit! C. Gib ihr einen Karriererat und nimm sie unter deine Fittiche. D. Sag ihr, sie muss ihre Ansprüche runterschrauben. Ja, was wohl? B, Alter. Dein Mann ist B! It's a bit difficult because on one hand, you're very good. Yeah? Nice telephone voice. "Hello, this is Sarah. Richard and Co." Lovely, all of that stuff. Filing, A to Z, perfect. But we've got problems, you know? Conference call, question from Morgan Stanley. Why aren't you there sucking my dick under the table? Conference with Morgan Stanley. Excuse me? Who else? You need to improve. Otherwise, you can be secretary forever. Go fuck yourself. You're so disgusting. What's this? Your diary where you talk about me? It's just some shit meetings and stuff. This one a bit crude? Was? Yeah, really crude. That's fine. Right, right. Warum fordert, das is so eine Weirdo-Scheiße. Warum fordert der eine, hat e Knarre in der Hand oder en Besen, und er fordert mit Weintrauben? Vorher putzt er eam die Schuh, dann macht er eam die Nägel. Was is denn los? Was, warum? So, letzte Antwort für eich, weil ich nimmer kann. Ich kann nimmer! Verstehen Sie? Ich kann nimmer. C. Sarah, you know what? The person that had your job before you, they're actually doing really well now in another business. Ich kann nimmer. So there are lots of opportunities. I didn't know you had that kind of ambition, but here's what I can do. You know, we've got all the different departments here, everything from IT to marketing to the research and development guys. So why don't I invite you to more meetings, more events, and that way you're just gonna learn about all the different sides of the business, and we can see what you like, see how things go, and yeah, maybe we can find something better for you in the future. How does that sound? Really good, thank you. Das Kapitel mach ich heit nimmer, lieber schneid ich mir Pulsadern auf, mein Freund. Das kannst so hart knicken, Alter. For all guys that are kind of older and have a lot of experience and, you know, maybe in a good job or just have some amount of knowledge, demonstrating that is always attractive, I would say. Yes, it shows that he's ambitious, and he's also ambitious for her as well. Sarah, are you there? Yes, Richard? Ich bin ehrlich zu eich, ich hab noch nie so viel Kopfweh nach em Stream gehabt wie heit. Noch nie. Ich kann nimmer. Mag nimmer. Das is so schlecht. Das is so schlecht. Dass schon wieder so unfassbar gut is, dass schon wieder so gut is, dass schon wieder schlecht is. Hol dir einen runter, während du mit ihr telefonierst. I'm a simple man. I press the last option for tonight. Ah, ich les gar net weiter. Hol dir einen runter, während du mit ihr telefonierst. Sarah, tell me, what kind of food do you like? Food? Yeah, just tell me. I don't know. I like rice. Do you like lollipops? Ich mag Reis, Alter. Was? No. What's that sound? Nothing. Just keep talking. Tell me something else. Well, I'm on speaker and with Phil Beckham at the moment. Hört uns jetzt zu beim Fappen, Alter. Sorry? Phil Beckham. Beckham? Okay, cool. All right, catch you later, yeah? Bye. This actually happened. Really? Yeah, This actually happened. Was? Warum schlagt er denn jetzt wieder? Leit. Geht nimmer. Geht nimmer. Leit, geht einfach nimmer. Geht nimmer. Es tut mir so leid, es geht nimmer. Ich lieg eich net an. Ich hab noch nie so viel Schädelweh gehabt nach em Stream wie heute. Noch nie. Ja, Kruzifix, bist denn du bsuffe, oder was? Was sagst denn jetzt da dazu, Alter? Das is so, AG 1000. Mei, jetzt war ich schon lang nimmer da und das wollt ich schon vorigen Montag machen. Aber tu net böse sein, aber heit mach ich wieder Like oder Dislike. Ja, AG, mir, nein. Aufhören jetzt da damit. Aufhören jetzt da damit. Ich muss abmoderieren, ich schwör's euch bei Gott, ich hab wirklich fucking serious Schädelweh. Unfassbar viel Schädelweh, um ehrlich zu sein. Und mir is schlecht aa weng. Frag mich nit von was. Also leck mich am Arsch. Das is, wie ich schon gesagt hab, das is so schlecht, dass es schon wieder gut is, dass es schon wieder so gut is, dass es schon wieder schlecht is. Ich weiß nicht, was ich da dazu sagen soll. Wenn's euch gefallen hat, Daumen nach oben da lassen. Wenn's euch nicht gefallen hat, Daumen nach unten da lassen. Es is absoluter Trash, Alter. Aber das erste Kapitel, das zweite Kapitel da jetzt mit der Sekretärin, das is so auf schlechte Witze ausgelegt und so. Aber das erste, Leit, a Ruhe is, nix donaten jetzt mehr. Fix löten, Alter. Andi, Mettwurscht, Kaiser, Stolzer Löwe, der Pfeffer, einzige Lösung, Alt F4. Was hab ich, is schon gesmashed. I'm a simple man, I see Alt F4, I smash, Alter. Ich hab keine Ahnung, ob ma das nochmal spielen oder ob ma auf den dritten Teil warten. Eigentlich hab ich am Anfang schon gesagt, eigentlich wollt ich auf den dritten Teil warten. Der wird die ganze Zeit von Steam zensiert und dann wird er wieder nei aufgeladen und dann muss ma wieder warten und wieder warten. Deswegen hab ich mir heut gedacht, weißt du was, leck mich am Arsch, Alter. Spielen ma einfach einen zweiten Teil. Ja, leck mich am Arsch. Das erste Kapitel, Alter. Er fahrt mit dem Panzer vierer und das kannst du dir nicht ausdenken, Alter. Das kannst du dir nicht ausdenken, Alter. Mittis, merci, Operator, merci, Schuhcreme, merci, Leute, hört jetzt auf, bitte. Der Luki schreibt: „Best fucking Spiel ever.“ Ich war sehr traurig, wenn wir das nicht durchspielen. Alter, durchspielen, Alter, möchtest du mich umbringen? Möchtest du mich umbringen? Schauen wir mal, ob wir da nächsten Montag weitermachen. Am Mittwoch spielen wir DayZ. LeBrons zauberhafte Reise geht weiter. Halt dich nicht aus am Schädel. Halt dich nicht aus. Die beste Szene war ja meines Erachtens, wie er dem Auto, dem russischen Model nachgelaufen ist. Das war so das Beste. Das war so das Beste, wenn's mich fragst. Stolzer Lebenshelp, ein Hoch auf Alt F4. Das war echt eigentlich nötig gewesen. Doktor Fisch, beschwer dich nicht, du hast es selber ausgesucht. Ich weiß auch nicht vorher, wie schlecht das etwas ist. Herr Bruckner, press F, wenn's wollt, dass er wie weitermacht. Press F for respect. Für euch, wart, ich press F for respect, dass euch diesen Scheiß, dass wir das ausgehalten haben. Leck mich am Sack, Alter, bist du deppert. Leute, jetzt hört's auf. Hani, merci dir. Habe die Ehre, merci für den Nimmermehr-Stream. Ich hoff, dass es euch taugt hat. Es ist so geil schlecht. Das ist absoluter Trash. Und das war mir bewusst natürlich. Ich hab's vorher nicht kennt. Ich hab mir so gut wie nix davon angeschaut. Ich mein, ich hab gewusst, wie's funktioniert, aber ich hab nix davon kennt. Aber ich hab gewusst, dass das absoluter Trash wird und nicht mehr und nicht weniger haben wir gekriegt. Leute, vielen, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Ich weiß überhaupt nicht, was ich sagen soll. Ich würd sagen, bis zum nächsten Mal. Bis spätestens am Mittwoch, 20 Uhr, DayZ, LeBrons Reise geht weiter. Schauen wir mal, ob unser kleiner Stash geplündert worden ist. Ansonsten tät ich sagen, überlegen wir uns einmal, ob wir das nächsten Montag nochmal spielen. Ich bin mir nicht hundertprozentig sicher bis jetzt, dafür muss erst mal mein Tinnitus aufhören, mein Schädelweh aufhören und überhaupt und sowieso. Leute, vielen herzlichen Dank für die ganzen Donations. Da waren halt schon wieder, weißt du, es ist irgendwie seit einer Zeit jedes Mal irgendjemand dabei, der eskalieren muss. Heut war's der Florian und der stolze Löwe. Und ein Haufen weiß auch nicht, und es hört auch einfach nicht auf. Mister Black Shadow, Alter, dass du das antust. Was, der Damerling ist da für dich. What the fuck haben wir da gerade gesehen? Das muss ich jetzt erst einmal verarbeiten. Das sagt der, was ist. Das muss ich, Schmerzensgeld. Eigentlich soll ich Schmerzensgeld verlangen. Eigentlich soll ich Schmerzensgeld verlangen von Steam, Alter. Und ganz ehrlich, wir haben der Alten, unserer Ex-Freundin, gerade einen Waschbär geschenkt. 5 Sekunden später hat er was runtergehauen und dann haben wir's zusammengeschissen, warum sie ihren Waschbär nicht schneller erzieht. Alter, wie gut ist's denn eigentlich? Das kannst du dir nicht ausdenken. Es ist so behindert. Leute, danke schön fürs Zuschauen. Ich muss jetzt was trinken und ein Kopfwehtabletten fressen und ins Bett gehen, weil sonst kann ich morgen nicht aufstehen. Ja, leck mich am Sack. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Ich hab so 50-50. 50-50 Spaß, 50-50 Cringe, so ein bissel noch Teil 50-50 Horny Bonk, dann 50-50 so, Alter, was hab ich mir denn da dabei gedacht? Ich weiß es auch nicht. Dankeschön für die ganzen Donations. Hör auf jetzt, a Ruhe jetzt. Okay, mei Alter, jetzt hab ich ma a wenig Mühe gemacht, aber schau, was, schauen da doch einmal die 22 Stunden an, weil das wollte ich echt vorigen Montag machen. Was, Alter, wo ist denn die? Die find ich doch nie wieder. Doch, da ist, im Birgerstream. Da bin ich daheim. Was, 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 was? Im Birgerstream, Punkt, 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 da bin ich daheim, Hashtag Love from Austria. Na, jetzt war ich schon lange nimmer. Ich weiß nicht, was du mir da damit sagen willst oder was du mir damit sagen möchtest. Ja, okay, ich weiß nicht, aber offensichtlich, dass dir „Da bin ich daheim“ gefällt. Das freut mich sehr. Ab in die Dauerschleife damit. Mister HG, Bussi aufs Nussi. Es hätt jetzt nicht 10 Euro nochmal kosten müssen. Ich weiß nicht, warum's nicht einfach aufhört's damit. Ich weiß nicht. Leit. Es ist so behindert. So, jetzt ist a Ruhe. Aufhören jetzt mit der Donaterei. Dankeschön. Dankeschön für die ganzen Donations. Danke fürs Zuschauen. Vielleicht legen wir noch a Rund nei. Vielleicht nicht direkt nächsten Montag. Vielleicht, wenn der Dreier kommt in 2, 3 Wochen. Schauen wir mal. Ich weiß noch nicht. Das überlegen wir uns dann, ob ich die Scheiße noch mehr aushalt. Ich weiß noch nicht. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn's euch gefallen hat, Like da lassen. Wenn's euch nicht gefallen hat, geht's zum Schleudern, kriegt's en Hornibonk. Dankeschön für die ganzen Donations. Das war halt schon wieder völlig lächerlich eigentlich. Vielen herzlichen Dank für die ganzen neuen Mitglieder. Da waren halt auch einige dabei. Vielen herzlichen Dank für die ganzen alten Mitglieder, as always. Vielen, vielen, vielen herzlichen Dank. Ich kann nicht mehr sagen. Ich benutze das Wort leider Gottes so oft, so inflationär, dass es eigentlich schon fast lächerlich ist. Wir sehen uns am Micker, 20 Uhr, Lebrons Reise. Und in der Zwischenzeit wünsche ich euch eine gute Nacht, morgen einen schönen Tag. Wir sehen uns. Jetzt gibt's noch die Abschlusströte. Moment. Howwe! Oh. Mehr seid nimmer drin. Leit, merci. Habe die Ehre. Eine dumme